Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambi. Nsoko bwa kiro mwancho muligari Incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere ko gibutuko kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigore emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri kurya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omuguse magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete nambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobunchuria 0788666662 omwancho muligari bwa Nsoko TV Getaseni Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera teneni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde kurwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yawe koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machine na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi tomuche gutengere mirobiri yaitu yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu beandirete chinga kichons asenge ncho yao eyariganie asobo tengari butari no mubwekano mirna nabari bechinguru erikwe manya abona wataka kuruchitana nyachiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi,
Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kia mesa ya mangana maya. Ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi umuruburi kubwatia nabo kurigirirwa na kio muntu. Murigeria bwegeta sengen Soko TV amambia bono no gasano kwigena kwanenga kwabokire wiya wachakire kuyarigania semero biri agiyeri tuko utametogote banga ko ikatonyarania rero ni tukuria Jumanne tichikabere tariki kire 10 mu mutinyo yo gatatobu makoyo o 2026 igonga announce sole ngagetenga kwabokire wiya wachakire kuyarigania twatebetenga gatunyare wikirania eganga yo mwako uyo nabo igondoche Mburago chia somo chio Nairobi gosego chagaga somo chio Nairobi rero yakianira kega at least ngo barere gocha usino ntamaiti mwanchito molire nga wikira boni nga kimore ko nyinde asomo chio Nairobi ndo chena manga bagenderete ko lya abantu bali babete bakobogoligwa ne toigo bali babete chinyomba chiabo chigo saligwa tali Nairobi yoka ensengi machinsemo au kore nenga gitenga no nyina ya ndonsia sole no genderete kwerenda bya chinga kiechi chembura tumaitigo semo asimekire gosema no mukari gosmora mwanchito molieria urasora gongoro itoro agusibo tamechinga kimine chiko konyoranga no nyene chingende chisire ko bagari kore no mwanchito molieria kera ngo kwarigania sumuro birito wen soko bwakire ne chinga kichinde nande togotebanga chinga kichicho gosanga twamanyania twasemanya seta singe tugen Soko TV twakwali bagayi buno molieria kwanyarago kwenana eliogiriago elikonyara likoigwe kana kerengere kiago twagesoma na kero kyo kwanyarago koigwa una wakeriko machito mulgeria utambe na botonyora somtanda ito Facebook gwikase semo ya YouTube kwanyara ko gusangana intwerirene twanyara tokwego kiamo asita sengitigen Soko TV gonga announce sore mambia bono sangana intwe ase namba ito studio 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yo mwere na bokunyara ko gusangana intwe asita sengitigen Soko TV emambia bono na bega somtana ito Facebook na bako gikoro mwanchito mulgeria nyare go tubekere kerengere kyagoro otnyare ko gusanga na intwe twanyara togosuka mutugonga announce asore mambia bono kwani abamino batei baswa somoro birio ensoko wakire chinga kiune chiga na bego na bako tebikoro gusigali timetie rogongoro gusi account ya kisine account ya mero sembraniga saine gotwa agana go tebio muchio Nairobi aro ya kirira kego ya kanyekire Urende no nyi yakanyikire n'ichinga kichinde na chiro cyo koligia bali banyarete bagosombwa na mache boigo ko bali banyarete bakonyoro muchando bwa mache chingaki banyare bakorono inasi bagwekenga ni mwanchito mulgere banyare bakolige no nyine chimatres rende usemto byoboraro banyare bakuyarigania igonga announce sole nagotebinga nandi kwarasabira abantu bande kiagaraye kogo getembale batagogete kuri no mwanchito mulgia chinga kibine chigabo igo ningongo kolenta nanda somoro birien Soko bwakire turanyara tugusanga korentigana rasomi gati ya ujumbe yabali banyaro bagoswa somtana ito Facebook nabega sinamba ito studio tumaye guchaka gusanga bene aseta sengi ito Soko TV botamengo gotebinga ngwikatono NSMerie chigaseti tonyara tugusanga korene Jana rasi bali basoire asomtana ito o Facebook aigando che kumepambazuka tunashukuru Mungu nikiwa Holanzi na salimia mke wangu Peace Linet na mwanangu Grayson ninawakilisha asante sana Josephat Umega password na utababu wakile wia kuruatika Fred Moga kurapita St Peters nyakenyo misia Misri recall Fred Moga mutulia utaba pamoja Josephat Umega neroyo na wego Kevin Okombo agoteba bwa kirevya kurobo mwaga monyageita live watching asante sana David
Mugaka, good morning baba dogo. Nairobi tuned in. Musabwe sote banere bwa Kiren Sokone ya mabuna butambe. Batromea momanya oteba Rogers Nyarikia soime yomorobiro emambia ya bono. Mwego musabwe sote good morning kirandeni seke yomosabwe su kora Nakuru City Salams Club kuikaga chiba seito watching live. Rogers Nyariki bwa Kiren Soko TV koro Amsterdam Netherlands watching live. WCWC Otebanga show na Kemi Furies Aiden Nyariki Mai Nyariki kirwo pande Elvis Opande mongina mochechera mikibuba Nyarombe ansorogo negati ya vale rero nebanga rero rero tali WCW rero WCW Innocent kale kweva yani nande Innocent ako nginyuye kigara maiteri tukoliabo tukoliabo manjito moligereria bia mande ndia lete lakini tako nginyori ne manyite lakini nende WCW cha sawa swati once Soko TV na boiga swati once wali skogari chinga kichirira ndi kwegasa na gwetuma togo tebinga taking risk ile ranyargo konya sobugma bwao Joseph Molimanera oteba kurwa ya Center Nyaramba watching live aya mumwane nduki aka JP Mokogoti o mama bitutu omegwa Eric oteba good morning team Soko Bwakire show Diana Ndemo na Innocent Onyango, I'm watching you live from Machakos University. Hadi tamati na wasalimia my dad, Richard Mose, Mom Josephine Mora from Sugubo PAG, Nyacheki Ward, Wabasi. Wishing them a blessed day. Enokuma Korneno wale, wateba enokuma Korikoro Mosaraba Town, were represented Moset Innocent Kibande. Right there with you from Rikenya Village, Nyamira County. Korende tigana Arigania Innocent nerara kwani manjitu mulgele mambia bono. Enda chakana salamu ya ebutame na tebango mutanganira itongo mocho chuma nchito muligira di tongo noga ya kwanga kiusiri bono mambia nga tinko inyoreti manye tama tukaye senjo mwanya barobyo kaneti mukaligia alia nyasaye nere nagende to kore mirobiria akalirete dia guri katangana agyogendret Beyond Innocent nangantu abugie kengere tuchaga koranga ngukugura shares chili tukelio abanje nagurite ngwagurite ngakie kengere kakyabugete kengere kile kyabugete ngwagurite shares naigwe ne siringi usibone nebete naboko beka chibes chinyinkalia naboko beka chibes chinyingi abone company eri ne yaitu nkugura tole shares tobekalia abana boko goroto bagire elia KPC Kenya Pipeline ngaki kwabokire bia nabokire no se nabokire bia no ninche by the way igoro ne betego atebiri kwana gatebe no kumachere mungino uliko nyago totebyo guru kubadisheba babo mwabona asira oli oli chinsemo chiri chia nyabando nande tokwani apa ye gitaseni gitu Soko TV Mr. Eno kutogoteba pole sana ni chinga kichubo kindu sana mungino numuru iro lenge na nabale gateba ngaga mubikirite TV bedroom nilishabikire ito twabelena ya sama tukamange ni manyetenge keratogoteba itongo mocho chiere tagoteba nuga yagoteba ngali itongo ndibwate mangana na rororo na makweli na rororo asema mbia bono ngakyogendete Diana Beyond Innocent utambe chinga kimini chigando che kero muchio na iropio kireta ke igotali gotwa metere rogoto boy achitote yo musani one inchuntarere antebi incha macha nyore ngingo chikote ya banda majikera nyore de town bakenya a moment yimbura yarenge ya makweli chia matenchire chitigisire tia abantu babo balense bikira boni abataratoka nibo yabo kulinda bande mbale banyorete libaga bakagenda sumtandao bakarosia content bakagenda n'ubwato bakabeka bara amini bara ubabuchibaya chikiri bara kiri cyabaye tamache bakanyara kwa bakoranga banyore libaga na barubuko showcase nga chinga kichia nuchekire ona lende chinga kichinde bintara bicha byabayigo kulende togoteba nga kende gionsi gekoba nabo kwene limbuya mono mwancho muligeria sema mbia bona ndonsi asole gogotebinga gendra gotema ebe gobwate miaka 5 umanyanga nditukulia mambi na libwene tokole biya nelia lero nalio okulia gacha mambi ebe gobwate miaka 50 nebere bado nobwate chinga kichokara biyo mugakoyomo okuruku D button the button ase aumo estate kurunga labana asomo chibwa America mwako yoga bwate tu mwaka bwirwe mu chimikianda 90 noyo mu 1991 Diana aselimo cholyo 1991 aselimo cholyo ko basegati abali barobereti ukigokora ubuibi asegete kurendo oyo rengenera akandaga kurinde guruku pull trigger agaitomo nyene
asenseme yuba muibirete ono musacho uyo obelire chera for the longest time possible matemba bwatali chikoliria lioko kolerwa execution yani ogoitwa naboko ongentwa goso nyara ko bago kubikwesekero kelikebe gegwake stima gegukaushire ndoerani igobona abirwe tugosaba kwaye gochia somo gavana bwensemeyu akamotebi please miaka namenyira sense nganchere ngende sinya saji kongo boyana bwika nabo bachite bakamwanchira igo onde bwensi oroberetie se bintu biri bigotebeka nebibe ayotete kurushya umuntu bandororo umanyanga nyasaye bwiko manyane nero bwatubugi mu bunero buchigete mwako yu atebetenga na agokire no atimbu atichinga kichinyinge cyo komenya sense ke kana ikire myaka 50 nebere kurinde kirango cyo guika somo nene ngotoka kindu mugima warot naberego bora banchiretu na banchiretu aki nsembiyere buna watebe mbura tiratu Nairobi abairi mbali go gutarenga ki abairi atoigo yabo boy ai haki gete nchina te Nairobi oka inyo letekero embra ya chagitugutu ninchete status yao status yao tebanga Red Cross Kenya Red Cross ya Tebre chisemo chiria chia Nakuru mayu na Narok gocha mayu tora chitiga gochitumia na Kenya National Highways Authority nero yarweto basemi bwaye boni gagusi kare tugukwanira iguru yembura Nairobi amubwate chigasi mugutumika abandi batumika chiko abandi batumika chi stove mono chigasi na chichi aba famous Nairobi mategasi ye chagete ko ba famous Nairobi 2013 ngona ngore gachaka gutuka bali babwate gasi ese nyumba yabo barekorekana chi dynasty gento kia buta Nairobi na ichichuba chia mafuta ntu agora mafuta chitaya sana chigasi chigaja chikaba chinyinge paka chigachaka kuyeke githeli na koros chichabati Nairobi bono gusi problem erone chingo chimbese chikaliliko ande chigwoka bono nalio nande montata agenda ande pi ara kore gento kende asemambia bono igolende umwancho muligereri asemambia bono buna twagotebiringa eto kenga chinga kiechi na chirindo gendete kona kubeka chinge ichi chimbese likoro asali abana erongoli echa bagende school abale arongoganya bale erongoli gose erongoli nere school innocent Nyamira County Tiara kini Kisi County na mabera roro Nyamira nerongoli aroro mugabana bwe county ya Nyamira abana kwa erongoli mbali bago chake school bali PP1 na PP2 erongoli by the way erongoli neroro abale Kisi County boniga amabera arongo yarwatu kwari aba Kisi County bakogonga amabera na aroro akogendoro tete kumanyanga na aroro semambia bona bogototebia sense million mtandao mwancho muligili na Diana gotebia Facebook kwa batebia nani kwa batebia YouTube nandi butamingo bayinyurikira ore Facebook kwa ratu follow rendi kwa batebia ni namba ite studio ngwayeba nabongo irora innocent okay irora Dabankura na omwanchito muligiri namba ite studio nigere 0788666663 078 mara kabiri 6 mara gatano na tirinere namba ito yomwe na bakunyara boko tobekiro rwaka rwago se ujumbe ya garoro mweka sensamiri yetu ya Facebook kuna kwabiko rwaka rwago ose ujumbe chibotamene tebo rwaka lakini no mwachito muligiri akagwa ikire Facebook na rwato follow rwato bwatia na wego YouTube kwanyara ko subscribe litwanyara togoska mutu kwanyara ko kwegokya nemero beitonga gitenga innocent nabo mwanchito muligiri autubwatiga gutamba sangena into nabo mwancho muligiri gutubwatia sense meyo mtandao na twagatebiria semambia bono na mono bali chinse muchia gusibono na mo totebinga kimogendete gotonyore semambia bono nindoje babo Christopher Tande batanga beautiful morning and watching live from Burangi Kenya be with my wife Lydia nabo igongo tebale akurunga Lydia Kirubo na abana baye bakurunga Sheila Matiangi Muranga Mikae na mamu mwabo kurugumungina na tatu mwaba kurugumuranga agotebanga gari imene intwe somurobelio mbako mwele yani pamoja hadi tamati mosuli wigesu thank you so much mosuli as a profile ya oni ndoche bichengi yabuna liwa chete segeta seni that is in a 5-star general bono toko muro tokoteba very the mayor in a 5-star general begete bintu bita senchiro borongo moncho muligiri nandege ntutambe togotebia ekera emambi buna yabono igatogotebia gendo subscribe sense mail mtando ito YouTube nabo igogenda sense mo ya Facebook by the way ekera igoro Diana narweta
I was feeling unwell na igwe to mubere bobe ne ole boni gakiwe nyasaye no muya ngancheira at wale least gototai mapema rende kona ko bokande ege kone nyasaye akorera semambia bono kilingo teba subugima bwana nkilinga ibintu byabere burungasi nini igongwa chite nyagitali na chite nyagitali eli ali kubetereri paka nari goikanchi kororo munyagitali ali sibitali igombia ino narenge no murigereria nese nchakonga hope igobono ntete bono mambi ba kesimi ekero kubekari ngana lira batua kiresimi batotebi nga kibabugete na inche ngwana murigereria kago tutebi nabokire taite bono ndibwatoke libwatoke libeke mbeo Wanjito murigereria ringana rito lirabo ngagitoma direct ito libekire gagwa screen yao gusase TV yao ligotebangana bugutambuka oroche kolende to bahise gutambuka oroche amachae atoererete nabo gutambuka oroche kolende to bahise gutambuka oroche amachae atoererete mwanjito murigereria naliringana rito lirabo asita singito ya Soka TV nitikoria rero oro chirende semambi aboro mwanchu murigiri Diana erega kali goteba rero gare to murabara yondo chinga no murabara goteba ngana bo gutambuka uruche kurende to baisa gutambuka uruche rulia macha ya toererete oro rende to tebyo Diana kanira sa macha ga toererete na bo gutambuka uruche kurende to baisa gutambuka uruche amache aye atoererete igo semambi abono na bokonyara kwa bako gototebinga ngakinga yoberete semambie yentete kora iguyo chirega iga soko bwakire ngage tokwana nerebe kachinguru bono mambi mate kachai kali gakorire gas Guy bro ebu ikate tena upige aka nando akebija ikore kanulense sana soko bwakire Soko TV bwakire madam Ndiande nyasa kulende wallahi in fact ya naye bono tokoro kenyo ni elia ito ya mambi ngaki kwa bogire Onyango na Diana Ndiyamore Anetamba na bogire kamati Umonyirirango na konyirirore kai ya nyiririre Awana aiga omonyirira rati ndo jigo sento soko koru nyomba lakini nyasaye no mubuyale Kali ingure gotunyinge gore ndo yore na manyinga mayana bago tokarafu amaja yato ererete Kwana gochesa no mwana ore silent na barolire Ekero kubarara na kyo kubarara bintu mangana abo ngakyale Dituko baja gokoimokera to kolimanya Nawaiwa na barayi baleigo Okoranga yani umuntu yera gati manje cyo yera ngo moye gati na baga ngorere ke barwe ke cyane buyara kini gati ubaya Okay Enterara go tuomeri to kwegena na macha ina bale go mondo tana gutambuka sa macha to errete ga koro kwekierera Okay asante sana mbiya mono asa macha yo to errete lito tebiri go kwekierera gaki bwakire soko bwakire Wakire bia Mazagiza mushinginda Enginda Nyarambole Nyambaire nyambona na arani chiro ito Natoka ne chiro mwawatire prefect Samuel Mushinga prefect yabwe makoli mbiyale Aya makoli arifu yapi Lakini mbele kuna kunyina kidogo sawa togende selingana lito lira bone mambia bono tubekeli tukolipe burunge Diana era kale goteba nga nabo gutambuka chindoje chionsi kulende rolio roja macha to erete to basa gutambuka Diana na toletere mangana musu chire prefect ngakina ande kwa kora lende bono mambia agigwa kora ngakia minjariga utamarioka igona bo twakiresibi bado ntutikaletie ngakie yemo gaiga gozine chitiminete yemo asoko nyara koba kugukwana ito endo kumakuri na korole kuruchinse mechi ya Musarabe town Musarabe town ngi bago simeka bweke baide Musaraba ngayigo toka Nairobi ngusiere usiere Musaraba town tigato tebi ngayeberete gusinya igo yani tari Nairobi yeno kumakuri ya gusi lia sense mekuru ku Musaraba town town kakete innocent Seno ne town. Kisi. Seno ne town.
innocent data seito ni mali otagite omurigeria ikuka gite na manyeta koirora tuwe koirora Nsoko Bwakire Yesusu Musori Ensoko neyemo nande neyemo nensoko Orusi mpaka mache ngumbu ensoko neyemo ane na betigarete ko bayigo. Okay rero Diane wamwira sambache ensoka karakara bateba ngogotambuka chidoje gokororo rujero ruruturiete to basa kotaka batema amaheno meta mache ali aturiete na amasensi yakoba abatari amache ali agweta nara yengenje ko bwari atuyete njabona egente kenda abase ko korengani umete no na bana siasa mbale bagocokonyora aturiete ebuna amache ali rocha aturiete aromya yani ara batainga una moko ngoborai embale ngo babekiranira mu mpako mwelio una moko ngoborai ngo bakorera ndeki lakini bona una moko machani moko moa bona nali agwonjo kabe una amache ali agweta akobabalia okay hariyo ko bamanya nyasao twanjire twabokira lakuru gotwere yanyirere igoro lakini na beturiete buna macha yaturiete okay sawa sari tukoligia kibati nabo gure tichingenda ire kurugusia atete kwanekera igorendo mwancho muligile tate monto yo matwakire kurwa se county ya Kisii sebabirega county ya Kisii tate komanya nga Kisii gino ya itegedere tabu SSMU anamononye kure se county ya Kisii twakire na ayebono tate kukwana tate binchende kurwe county ya Kisii asemambi yabone soko bwakire oyonero lenge first caller yaito nande network ya yabwa tumuchande soko bwakire hello wakire biyagaki esimi yage kabwa to mochanda yani tindigo konyora pi sokoro I don't know timbanye tiyo sene network in fact naye kola ya na yale ngo mutangania semambi yabono talinga toko ye na chago sekende ukwanera teligo soka liyo teligo koigwa lakini kaitene network innocent use esimi bwa to mochanda bono tilina boka toka ganere bwa to mochanda soko bwakire soko bwakire buya ngoto kwa nere semambi yabono semambi yabono ukora naftali mecha kurulio Kisii county liyo mambi yere TV mbiye karara liyo mambi yere nyasaye nanyerende tembura teyo okay igorera abantu bane kirichi bando ndo kumanyuma ekamangana nyasaye kiriyo sinabokera abeta gikende yonse okay bone nkwane mwanyeru nengia egento kiri problem ya raini yeine kurende bwate eko okay naende TV eko irani eliogi liwaka na nelirana naende bono network dilimu esigino teribuya okay una seitankura tunwara tole michando sana okay ngakinchire korolekana yale nge buya clear buna lero telibobe mono okay okay linde mwa kora tema kora yeriscan bono ego sinyapi nabo twakire simya nabo ngo pick na role number yago ototebi na role number yagerete 65 nabo gwakayo gosolike message tarole ba injini baitu bana koligereri egara nteteto mugusita abe buya abu chisemo chialio maikarase buya totegerere na ende mole buya tunyanchite mongoto ali bagaligiya asante sana ngendera igombia mono bantu bonsi kwaneli abantu bonsi esengima nyasa abantu bao bakwani kubonsi bikurulio mambia mona tiambwa teyo mwali na abantu ba okay esoko bwakire onyango morai ona mona motfake yo minto bwakire bya ingari gukoraiga ono ese mambi ya bano mwana tabiria mangana yo amayeke gusigoro ya utambuka samaja to erda ngayo korukuru ikong batega tekuru ya bugutu bijajo no gamberi ugamba gagyo ya data sokuru ayam toro yo mintega bule kuru gamba ga nyakongo muino na nje gondo ara ga gongo tabanga nya sa to bogiribya igarende bono monyiriro yo takete gochara kinya se bono ne kanyege take
wakire biya kana gotoboki korwabo gorendera nde twari kuboringa mutago toigotenere tinere kubwato muntu koringa oneke bago mugondo iga kwanya gotagera mangana imogo tosemi korwabo. Okay, ekigere kibono na abasaba nene baitobisi. File ine rongo bekoro ekoda ne kollogi. Tobanje te bakabona njengo sinyuguru nyomba ne pigipigi ngorundia. Okay. Ona igongo sinyunga ngonya gutara ne TV ona bongo dingo bogo randa bateja barende batoe binte birende bigo tumeka banense yakongire. Sawa santi. Tigabone kikebe kwini consideration. Egero na gutara na into tobe famous ya bwichichiro ngekwata bogoro kweli atali yao. Igongoro kweri kyogamba goro wara izabo gitu chaje kigo wadi. Okay. Iga kimone. Asante sana kurwa boge tuchache kwa iguru. Yagoro kweri kyogamba. Tabira na taiteredi. Ataiteredi. Ona gutara. Yatondo mutimuko. Tokoira na Diana. Kwa tabindo mugano getu. Sawa manjito muligere WCW kumera na tena ndetekeyo. Nensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662 ebagotebang'o yogose komwelio nero gose kabia maiga yokonyora mang'ana mange korwa segete seni kiao segete gia Nsoko TV bonigo yaikirenga kingo koreta ng'anya sae nigonda koretero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda orete amuna basomba banyasae abwastra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyare koba tokurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana.
Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Muligeli chetire chitake 20 na kianda asemambia bono onye kole nyumba kana gasoka chetire chitake chine chetire chinsa chiro chini 12 chire kini chigendete gotitiria sana gasoka ejire cyo gasoke mbura bono buna bana bataba gusiya ligana gotonya buguli ya yegunia lakini mbarali na barutu abekire nyumba bakibali tu abekire nyumba so gwancha chigwikarende chingagete igara bagosoka ndorete ebuse kirenda gocho gwateba ebuse kiya bakubuguli nande chinsa inye chia butuko chinsa isatu igane nusu twatwaro mwiro ro bwenkwane elia mambi tocha twatwara kurende totete go so asensemo ya mayese mambi abono Diana ase amate yo mungwano yo muguru Clinton Nyapara oyo cheta asense elia ya Russia asaire tu akanyara kobaga kubiko isege kosi kiaba na jeshi na abo mwelioye egotebekanaga siri ubugima bwaye chi babekira banyene chingurugo se chinga kichindi batakira kwa ranga kibakonyara kwa bakoleto mubiro uyu kurende go yabetenga kienkongu lakini kurende bagacha bakaligia enchera igoro babegete osmekomote uneke manyereri yote banga ba mutindekire Clinton bunege sakukyo mugusikere wancho muri litiga tonyororo botyoru rokoro kinga kia mateyo yanyarete ko bagego gukora umuyego uyu wo okumutindeka Clinton gwetera osmekomote asense Magiga yo musawa yomo okoroko wa Clinton Nyapara mogesa kurwa ase kenyorokia lia teri bomariba ensemo ya bunge ya Bonchari county ya Kisii kosiro bugima bwaye ase ense ya Russia atesegi ya Russia na Ukraine abwa sakete kwerigeria kende kurende gukira bono ego mubiro yo tanya koretwa nka bono enka ya yamana ba mate nigo beso kire ko mokora matanga yike gusi abu asbasi mekomote ase gatero kunenchira yemo iyo komonyora Mjengo kwa Vincent Mbati igandi ateli ande ninka oyo sirete akoro Clinton Nyapara lekasi yane iga sirete kitali kemeronge tunaye mu mutinyo January alitoka nyori reporting osirira ari Russia asese ya Russia na Ukraine lakini bono erega sogete bunangu chikwerigeria aresiko lakini tajitu kumanya nga gachitu kwerigeria sobware lakini onyori nga accident ya bero somuchi bono naitu una abaibori gaiga twa temire kumanya nga yaro twasinyuru bona yaikire ase twa roringa kitwa sinyuru bona tukotokore kemira rende egere torokoro osomwana obuna achete ondita yomayete na ondita yumata sagu kwera bona togoteba mune muno gusi n'abanyakenyoro tigatomwane asenjera yo ko simekomote mune kenyoro nga Clinton no ale segati yi no report yende asikuwe sebare bona twaroranga yaya twagete kireisiko na matuka agendere kogenda kene tikeyo ono twaranga mbuya erinde tinyale ko togokoro moyega toruka ina aronche nale gocha goteba nigo bate babuna mbate makubwatia serikali ili bakonya koleto mabiro ye kurwa asense ya Russia kurende tianyale kana ikiane nake kiabairete bunenka manaba mate kokoreke mira yo kumotinde kata iyo na the government of Russia they will incorporate information igoro yo mwana itasakurete kiasaje ko bakonye gas wa consult abagaka na korano umane we story etukaranga umane tugokora diki roriande tukoranga mbuya torigiria abagaka batwa device ngangi tokora bagate abono igo tokora muri bisa kubinde bakorere go smeke merega utogate bantokora igo igo bago tokorira onyomote do commemorate no ene serikali tukunyakira mbuya mono se yatema sana go tugwatiringa nga yumubero yokale lakini tejete onyora matunda igo tugakira serikali mbuya abanyakinyoro mbuya mono sobole mereria asitwale mereri soko butesiga chonsi wikira litukolia lero tero noni sanduku etworo kinga igagale ne yatemete yaterete sanduku rende nende twisandike nga igobono yakodire kindi bono muna moroche twa kore communication ne serikali ya Kenya wetro muchubo ento Dr. Njoki communication ya butoke na Russia na Kenya that means we have no clear information nga mwana oyo igo mto ngana kiale ko
onyochete Russia ugusira korokona korebeki nasirete Nonya nabo nigo kubule kwa ruru cha sabasaye kokoro botiki boime ngakicinde chonsi bakwanyorera libagali okogenda chinze chama iko ele kuligelia nali batari kwanyora aseme chando buna omwana Clinton oyuire tu asese yatamanyeti bali bara chinze cyabo arabu ne chinze chinde jesiko entaketa kotebanga ekere we kirego sinense ya Qatar Saudi Arabia go chinze chinde tikagotwara nande birengera libinde binene asenge nchokero kende yo kungusa ebirengera byo kogenda asande n'abandi bari rukibese bakote kunkwenda bari Canada bakoenda bari America osenkwenda bari chinse bune Russia igo nige ekobe oborobo nase amate na mwana ekero mwana buno yarengo mwana musawo makobwa tenkenke asenge nchokonye familia yae nige serikali yense ya Kenya yaburigwe koro isi chinchira chingiya cyo kubanyorera abasaye emirimo imense ya Kenya rikokenya ebikoro by'abasaye gwe sokya go chinse chisiko rikuligelia ekyane nake gekwirira basiri obogima rwo kuboria serikali yaito ya Kenya asenge nchomoro chenga abana baito niko bakogenda chinze cya maika asenge ncho kwerigeria bono ego tige serikali yaro chinchira cyo kwenyorera abana emirimo asense ya Kenya erinde ryo tekonyarekana ng'abana bakikwenda chinze cyare asenge ncho kosiria magibigima bono nigo yatigera senke yo nabamate kwiranirira emirimo yabo yakera lituko ne chinga kyekyo babere bakomorera omwanchu obo linko reporter ya Soko TV koro muriba ensemo yobunge abonchali account ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge Manjito morigeria togosika mutwe nige byombe by'abaswati bali barabana chebina baliganete mega yogo chengera lituko lya bensengima kyombe kyomo mu wichinse kya UN was United Nations asomo sange kana obokolenta mu mwaka okolekanito mu mwaka bochiri bubere 2020 nigo baragete lituko lya igoro lire yogo chengera ensengima nekirenga gyoko bamoyo abaswati bali abawakire bose batayitugo chikoba abawakiri banyare bagoswa ulenchira yemo boyigo yokubasegeta abasubati bonsi manchito murgeria norobatura betero kwarigwana no Musakeito Vincent Monda turabanyora kurasi county yo ya Yamira Mildred Obura no chief magistrate aseri tongolia posongo gose Kisii Law Courts naende no mubwatani wekombekeli kya basubati bali abanachibina ensengima urusagia rwa Kenya aseri tukolia rero nigale no mogoko koirali bageri eligoto masukelia omukia barobubu ne kyombe kya basubati bali abanachibina babwate. Our mission is to ensure and to promote human rights and gender justice. We do this through various activities so that we ensure that justice is accessible and it is responsive. As an association, we have engaged in various activities, including mentorship, and not just mentorship for young girls, but we have also contributed to mentorship of women magistrates and judges. The association is an association of women judges and magistrates, and we also have a few gentlemen joining us, women, male judges joining us. Asemerobeli yabo nigekorenga kwagache binyoro bito ose society eliokero monto menyetaroro abwatiri chiko boikeranu article 81 yeri chiko lya Kenya lyo mwaka bw'echiru 2010 ensemo ya kabere boigo nigego chika amangana chenda aikeraniwe asobokoreri ao asamatongo egento boigo Mildred agoteba amatongo ito aiga Kenya aikeranirie ekerengeke. We have complied with the 2/3 gender rule. We have at least attained almost 50% representation of women in the judiciary, and women are constantly being promoted and constantly delivering decisions that are responsive and take care of the local community. Barobo bona basubati abana chebina nabo bali neki bago chengera litukeli lyabo ebale mutwe koigerero bene bw'abantu aseli chiko. We have engaged in various activities. We have gone to the rural areas where we have trained communities on human rights, on gender justice, and we have also trained them on family law, succession matters, and various aspects of the law. We have contributed to gender sensitive laws. We have also contributed to protection of rights of the vulnerable in society, and here we are talking about not just the girl child but the boy child. We are talking about the elderly in society who sometimes are deprived of their rights to property, rights to health. We have protected and promoted the rights of the young mothers and survivors of SGBV. We have been
collaborating with various stakeholders in society. So we have not done this on our own, and the judiciary has also been very supportive in this area. So basically, as a member of the association, I pride myself in the fact that we have been able to go to the ground, mashinani, to meet the people and to speak to them, hear their views, appreciate what they feel about the services we deliver as a court, and also ensuring that they understand what we do, the court processes, so that one does not lose on their rights, because even time is a factor when one is seeking justice. So if one does not know their rights, then they are likely to be affected negatively. They are likely to not only lose their property, but their dignity. Korengana ni kiombe kiabo mubwechinse UN ekeroto kumurekera umubaro w'abasubati bari barabana chibina ense ya Europe netangaine ase birengo bya 54 asemia yabwatiwa amonense ya America ase birengo bya 50 ya mo asemia chinsemo cha Oceania, Africa na Asia nigo chibwate 30 ya masemia 30 asemia na boiga 29 asemia ebyorokererio kurwebengi yense ase chinse emia yamo 53 ne chinse 25 ne muchioka chibwato musubati buno monene bwabana chibina ose Chief Justice korengana ne kiombe kya Organization for Economic Cooperation and Development ekyo kibwatira ne chinse 35 echo chirene ganga yogokini birengo byobogima ase chinse echo nigo kegoteba abasubati nigo bakora wike 33 asemia yobora ya samatongo ye chinse echo ekiombe kia International Development of Law Organization ase chiripoti chabo cha kerengaki nigo gekonyoria buna eri gwikerania obokorere obuyase chikoti cheito gwikachenda erigerirwe boikeranu ingoripoteri Nsoko TV kuri kaunti ya Nyamira Nchengoro Vincent Monda ase chiro boikeranu nande bono tutaita goso ase kaunti ya North sesemo ya North Mugrango mwachumulire Manjito Murigeria tugendete kumanyaria gendete kwenekiwa kurasi county ya Kisini county ya Nyamira korendete gosuka mutweni gabana chibama wagwa mebunge ya North Mugirange county ya Nyamira watu walitoko igwana litukuri igoro yomoroberi obo kwa gachegeti yechogosori kiesanige magwage stadium eriwera nyare guchakiwa rimorioka nigo koigoroko kwaba koko chigo kwanirwa kwa osigwa kwane turi goro chinga kia serikali ya kaunti ya Nyamira wetera somo waziri Bernard Maina bwe wizara ye Chindemero abetika gotiba bunamba chigo twala egekaro na guchake bene okwagachwa kwegetie kyo Manchito Murigeria turanyaroro botyuru nase hegekaro kyo bareta abamenyi bensemo ya mawawa eri gukwanera ubwagachi bwegeti yesanige ase wodi ya mawawa ebunge ya North Mugrango ya Nyamira aigasa abamenyi bandira nakobomo ngatige stadium eyo agachwe ase korende bari babwate chiduka mbara barene stadium kirachigotagurwa bakanwe nibo yabo ogakabichage uyorenge umunyanyimbo mukuru nigo kerekyo boigo habekesege tonga tigabakanwe ngeri yabo iyo babegetense ye chiduke cyo in truth we are about the stadium munwedele onyentari kumire aria kakitwakane bwana Maina waziri ayo mwana wa Matian kakitwakane kadi mwana ake kumauza kutwakana njenga kane kuna kandika kama sasa kama chakaki esegete oyo nero yabe kwa sensemo yabangina twana bari kubwata malimai getega agu ngako utole wana tuganja kwa tabana oko ugachimba to compensate, but I'm very happy that compensation is there. Asensemo yabasaye bakorabona pamira rocho igoberero byabwabekirwe nse hanene mono hoborache ko babokoretwa ne stadium yubene Nina shamba yetu pale bure ndio kwa serikali maandikona imekuja watu waomba na alima tunaona yetu kwa stadium ya Njeri ingori kwa istima waziri mmoja waliye ashimara bekeni nishia ndio wangu naona ni mwenyewe
iseni kwenye basi kwenda kujia abantu bamagwawa bayora magendero. Hassan Nyang'au yokorie kirogo kyo MCA ase wodi ya Mawawa nigasabire ng'a abamanyi berichiko banyare kurigeria chinjera cyo koronge title deed chamaremo hayora chigokunwa iriyo bene kina bamenye abu nkonyara ko bale bakwegwa chibesa cyabo bene lakini abantu bamimba yabana bana kuburira bana goja ubisimu abantu akane tabwati document ngore wantala Ishmael w'urumo wakiri aba muri abange abaswake bange bari wakiri ebiyorebi bagane mu bratane erinde mokonya abantu baito ari asi document kiregobe kirosiwe abantu betwanya origendo tari barigo enamba yende aba waziri baminto project to support n'abantu baminto tiramba tebi project nere ebintu bindebya una mono ane ukabako muntu odako okuhuri ubulimo ane ko kunyara ba develop enda moko regen tugeko kwa Ishmael na watu watebya regen tuko joint venture Ishmael Nyaribo mowakiri yora chiko babosio nigo kobomo ara umuroberio yo na kwenekinga bamenye abo bantiranire nga tigegetie kigesa nigege chakiwe dispute teyo asokwa gache stadium ya Mawawa ndio wana ine there is no dispute oro tigambo riswali elimo elinde kana abo riswali elio to chakiro mbarenga abatabanga stadium teba isa kwa wachi Mawawa wimukia Mawawa asante sana taiwana nini ase wizara ya chindemero inse yo waziri Bernard Maina na baigo mo chief officer Josephat Gori nigo batabire ngogocha kwegetie kyo nigo korache koigora hasayo ane nigo bago kiregetambokero kyabamenye abugwanjira na getie kekebeko ase enseme ya Mawawa ekere mechese kwa korua kegara igikuchwa gachi standard chirino na kitimu chikurwa nisko ya Kenya chacha gucheza ekere kitimu chirichigo chiesa bali mwachire stadium ekere mipire yero abantu bako babange bali no mubate chi hotel chindagira chikwera ekere kunyerigeri muna chorire ya ne chorire ya chorire muna ngwa ndege na BSM ye para ogo chamate ngaiga the main gate yoto kaganga ne skuru gabuya Stephen Nyarikembone Ensoko TV Mawawa North Mogirango county ya Nyamira Wanchumuligirali togotigana na Stephen Nyarikembunde igoro yobwaga chibwegetie KSSM ya Mawawa wete bono lende gende gorunga partnership venture ne karororo na ndane ne mono nyigwete kebati agende na konyegera igago na gotebanga Mawawa City ya Mawawa Terabe City nibirengera litunda kubeka gabutororega gitogo koja abantu bahitu Mawawa bune itwa banyane Nyamira county tokode busiumura ibwese litukuriye igoro digara itukubugirwo gwekengere eligo chakyo murubirio bene bwokonie chishiachia company ya Kenya Pipeline abwesensemo egosense ya Uganda bwate kerenge keneke igoro iko ni gwa kwichisha echu ni gochikobago konye serikali ya Kenya konyara kwabage konyora chibesa echirachi konye kokore mirobiri ya magendero imeyense Ritko Erimorioka Mega yomuraibwense Dr. William Samoei Ruto ugwetie biri ya National Infrastructure Fund na konyakora kwa barichiko imambe ya rero kurwa magacho a Nairobi Security Exchange NSE imeya Westlands Nairobi. I am very proud of the achievements we have achieved together. I am very happy that we have pushed this securities exchange. Omuraibwense nigwachaka asokwemukia chishiringi chibilioni yemo neisano kurwa ase kambani ya Kenya Pipeline magega ajaba Kenya ao gukora omoroberi ibwo kugora chisha ao kura ase kambani ya Kenya Pipeline gukwana n'ababwatani amona abarai ao bekana asense meyo omuraibwense William Ruto nigate abangege tambokerekyo nigo kianye konyirense ya Kenya kurwa kore malia emeradi ao nonyenigo onyatere getambokerekyo nigo kiyo chikoira ense ya Kenya kugendera gusaba madeni kurwa chinse chaisiko. Without the proceeds of privatization, we would be faced with two difficult choices: either to slow down investment in critical infrastructure or to continue financing commercially viable projects through additional government borrowing.
Neither option serves our long-term interests, and both are suboptimal and ultimately counterproductive. Ruto nigarekana gusingiraning'a no muroberio bwato bwasio kubwa igoro mono na nigo bwati ari chiko bunari bwendrete. The process has been conducted with full cabinet and parliamentary oversight, public participation, and strict compliance with capital markets, sectoral and competition regulations. In doing so, we have strengthened transparency, accountability, and public confidence in the management and strategic divestiture of government assets. Gukwana ekerekyo omwaziri we wizara yenibo omoske John Mbadi nigatebure buna ekyo negetamba kereke nego cyase chiro yo bonchereria nabo igo negetambukero keratinye bonchereria imeyense ya Kenya. The finalization of the KPC IPO is a significant milestone that transcends a single transaction or just being a key statistic at the Nairobi Securities Exchange. It is a clear demonstration of the government's commitment in setting our country's sustainable economic foundation and ensuring that we have a nation that stands on stability, fairness, and offering equal opportunities to its people. Ase ensemo yaye Faith Boynet uyoro munyakerebo obwe company ya Kenya Pipeline nigatebure buna ekyo negetambukero ogyo kwigeka enibo nabo igogo tinya sector yo bonchereria imeyense ya Kenya. Some of you are institutional investors, bringing decades of experience and rigorous analysis to your decision to invest in KPC. We value your confidence and look forward to productive engagement. Some of you are first-time investors, Kenyans who opened CDS accounts specifically for this IPO, who applied through their phones and computers in Kenya's first fully electronic offering. You represent the democratization of wealth that this government has championed. Bono amaisonsi yaba Kenya nigarigeretie guchikora matunda yegetambukirekyo anene kero muraibwe nsare kana gusingiraning'a chibese chyo chintangania iralitiko lya rero niyaguche kuika asensemo yo kwaga chegeti gye chindege gya Jomo Kenyatta International Airport. Ine miroberio muraibwe nse nechikoba kego ikirana. Very confident about the future of Kenya. Amaya Ensoko TV Ritariane Daniel Omwaga. Majito murigiria tugusuka mutweni ge serikali y'obuamo yakorete gikarori tukuri igoro banyarete bagusangirikana bakwirana igati yali banyarete bagokora se myaka itata se kyama kya ODM ni kyama kya UDM bachitamo umwako itete banyarete bagokwanira igoro ya 10 point agenda litukuri igoro nigo babumureta siensemo cha KICC meomo cyo Nairobi babaka gutwara chinkwana Majito murigiria turatige gati yali banyarete bagusukwana. Igikaro kia serikali yukubwatirana gati kiama kia ODM na UDA nigo gyakorekana ase nyumba ya KICC ritukuria rero asobwa mobo baringe kurigereria ari baikeraniriye ase kya chenda kire 10 baigwananete ekero kyugo chamo kwabo inse yo murai nyagusira Raila Odinga. The 10-point agenda was not imposed on us. The 10-point agenda was our commitment, voluntary commitment between our parties in respect to the people of Kenya. Let me speak specifically to some 6 or 7 critical issues. Number one is inclusivity, and especially the matter of cost of living. The people of Kenya have spoken with clarity on how they want our country to be much more inclusive and for us to be able to have a society that leaves nobody behind. The national debt has been a very big challenge to Kenya. In fact, debt almost brought our country to its knees. We had to intentionally deal with the debt. What have we done on matters to do with debt? Number one, we made sure that we did whatever it took. And I appreciate that I had to make some very difficult decisions for us to be able to escape
that we had to cut down on spending by about 300 billion. We had to remove subsidies on unga. We had to remove subsidies on fuel. We had to eliminate, we had to stall some of our projects because we had to pull back from continuous borrowing. Umurai Ruto nigaereire chinchira nebitambukiro biria serikali yairire asokoine kianga esira yense eyo yaringe nene kigima yairanire nse asegitambukiro gyo gukora chinkwana n'abanyasira iryo kurwa chinga kichisaine na koirania esire yonse. Went to the market in February 2024. We went to the market in February 2025. We went to the market in October 2025 and we went to the market again this February. To do what? To do liability management. The debts that were due next year, we now have no debts due in 2027. We have a small debt due in 2028. Then we will go to 2037. We have reorganized our debt portfolio so that it doesn't threaten our fiscal sustainability. Nigamenta gotebanga ense ya Kenya tiri guchego kabesa nainde ekegera nigira chigutumika enibo ya yenyene asogokora magenderero. We have also decided that we are going to be innovative. We are going to be creative in how we do public assets. It is no longer tenable for us to continue borrowing. That is why we have said we are not taking any borrowing resources unless it is absolutely necessary. I see some people say there has been a disagreement between Kenya and the IMF. There is no disagreement. We have just agreed on what to do. We have agreed that if we need your money, we will come for it. If we don't need it, we will do with the resources we have. I mean, how does that amount to a disagreement? Have alternative instruments of financing our development. Kuripoteria ETV Yensoko ireta Nedina Mura. Yakigimo mwanchumuligili toka genda busioni ngondo chega igabara ibali bale asense melia yokubwate serikali nse yobwamo buli bugunga Linda Ground nigoli tukuligoro banyali twababo twara chinkwana chyokoera remero bilie miye serikali yakolire na boigo ekera baumiranete nigo balinga mono mokonyi bumurai bwense Dr. Professor Kithure Kindiki amobekire Dr. Maega ase egikaro kia baretamo abaraikurwa ase kia magia ODM na baribe kia magia UDA bari bagusire serikali ime nyumba yemesangrekano aso mucho Nairobi serikali nigo yaereire emeroberio boigo emeremo yeikeranire kurwesoa ase abisi egeka kemia ketatu yaetire omukonyi bwo murai bwense Professor Kithure Kindiki nigatogirio murai bwense aso koimukia ebitambukiro ebikongu ebibeire ense ya Kenya kugenderera gukora buya ase uchumi ense egento atebire omurai bwense niganyorete ense tabwati kende na ende nigokonye ense ya gure. Why? Because immediately you were sworn in office, you made very difficult, painful and unpopular decisions that helped bring our economy back on track, including negotiating a G2G arrangement for the supply of crude oil, which was not available in 2022 September. People were queuing to buy petrol. And we saw the escalation of costs of petrol, which is a big contributor to inflation. Kindiki boigo nigatebire okubwatira nagwe serikali ya Kenya Kwanza ne kiama kia ODM nigo kwereire obugima kwororoba imeyense. Through your leadership and with the support of the broad-based administration, we've been able to bring down a number of macroeconomic indicators that were affecting our economic environment. Number one, prices of essential commodities that had skyrocketed and therefore influencing the cost of living negatively have been stabilized over time, including unga from 250. Today, unga from 138 shillings going forward, you'll get your unga depending on the
type. Komiti yechi agenda 10 eyo manyekanite buna 10 point agenda gekoragwa no munyakerogobo Agnes Zani nigo yatebire umuroberi oyo o 10 point agenda nigo bekire amachiko buna ense erachigusukwa mutwe ase amatukare bosyo who have been doing this implementation, and this has to be very clear. Because we cannot then say between August and now what has happened to the implementation of the 10-point agenda. It is ongoing, ever has been ongoing, and even from what His Excellency the Deputy President has indicated, various issues have been going. But we were given this impetus from a political point of view. Egati yabaraibe kiamagia ODM awikirana asense meyo nigo bakwanere igoro yoroboti rwa 10-point agenda. I'm grateful that it is said that the equitable share of revenue to counties has increased to 385 billion shillings in financial year 2024-2025 to 415 billion shillings in financial year 2025-2026. This is good. And it is projected to rise to 450 billion shillings in 2026 and 2027. We are happy about that. But you know, as I said, we will never stop asking for more. Mr. President, I want to inform the country that broad-based government started long before the 10-point agenda came. Mr. President, therefore, it cannot depend, the broad-based arrangement cannot depend on the 10-point agenda. 10-point agenda was meant to strengthen the broad-based arrangement. Korpoteria en Soko TV, editariane Linet Nyambane. Linet Nyambana sorboti oruya andemono asiwete nga nadiko report goro yana netudayana mugakuburo dinga garolekane teli tukulie goro kutwara chinkaki chukoboli ebinte bingi gatebeta mafurikale Nairobi kiro mwaka mumanyete ngo chichale ngakinandago charo kwa emergency disaster ikinege ntukire predictable kimanyekane tengo mwako yugo so mwako go chango chakire nebintu biri egati abo babete bagukwanera murayibwe nse nera natebeti bali bagona gateba bagubeka headline nga 50 billion chiasire kurusha. Please give us a break. Ngoro twatete chibese chunga ichiga manufactured newsroom kurende dababwe ntego demonstrating akichitarasira naro chumungwano yo moro mo senator ogateba nga boni gashage bwe kaine endege linga kikoruku avieta bale bakoli bale batalikoli I don't know statement might go sene kene yale ngomwe chumurigiri chetire etake ya mama ya yense ya matondo mutimo gotokoira na toso ase chigazeti. Soko TV uboroso bw'umugusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia joka ne battery yechinguru.
Betri ya Autobot ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobot. Betri ni Autobot. Omwancho murire bwa Soko TV ngeta sen gen Soko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko baka wateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge Mira na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta mangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili cheni gongor ko petuel machin na nyora netrobin yen Soko TV oboroso bomogusi Obutindu no bosombasi amate ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Exerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyonde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi Asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichiobutindu Eye Soko TV uboroso bumugusi ya kegimo mwancho muligeli nande twairanire chabere saya muni chitaika isano na mwase mambia bona tokogenda se chigazeti litonyara kwa bato kuligeli yale ase chigazeti ese mambia bono litonyara kwa bato gotebya senchira bwekane kurende litanga nintageten kwa libaga ora manyanga tuamentre ikirugo gaiga lionyara kwa bago kumanyunga ningora iga se mambia bono Mberate twitire romanchi muligeli teratu kere taratua mambo iko shwari. Mambo iko shwari. Good morning. Soko bwakire. Soko bwakire. Age wakirega. Ngireta yakare mbule imo kwana njaira abantu. So niko na huzuni sana. Okay. Biyole biyande. Okay. Nyamwabokire. Chebiyande no ninche kuna kubukande. Yasa no muyale. Nganchire ninche narole litukulinde. Ekera le twaliro lirende biyere. Mbura ningi yana ende nimbe. Na igule mugo kwani na kana nyoro mugo kwani mbura. Wae kwa yewo. Okay. Ningi yana. Gento kireta te kubulie semambi yabona. Mboli kabisa. Dayana le talingana lira buga igoteba. Okonyore uruchero toererete. Tubasa kurutambuka. Tabuka uruchire kini urotoererete turutambuka. Okonyore lirende na batokaranga mbiyore. You esosa. You ne esosa. Diana agagenda England oyube probably kurukunga still water flows deep. Chichonyi onjora yabe kikusie. So are you attacking Diana gose ne ngani yutete kubeka sekere. He's attacking me first. Gekugera menya reka no withdraw statement yo bateba nga Diana ndo iba. Musaka kiningira ndi agenda. Okay. Now withdraw ile statement but and apologize. Diana nakogose. Withdraw.
statement. I withdraw the statement. Apologize bono. Sawa mabira. Dana wakili. Patirede kwa ira neliri viswali lyao. Nganga botamba sama chakirete nkonyorule ngabwate indi bagete botamati asere. Okay. Naboko buganga no rochero kirete uchigoso yoko gorokomo onyoro gwachire. Patirite rali naende tali maji. For instance tigakorora umuntu kirete karo kende kwa buganga tamaiti kende osa kolete kwende litukora mukune gosora mucheki na liora manyenga umuntu uyu gakiretera kinne kero kende namaiti chiraiti cha okay na bara kobekorwe gosa wikike kambe wa subscribe rie wikeye kwa gure echae obisiye itabugati mugati wiki ngima arule birengererio yuyana wachumulilia soko bako kwane gombwate gazeti ya The Standard yesema mbia bono na era tochikoba togo kwanera na era gochikoba ngo konya kuligerelie ne back page nere Echo monjito mulilia soko kwane gombwate gazeti ya The Daily Nation ona butambi okay tigato chake bono wate na chwe ngayire gazeti yae chwe ate bano era ye muko gotebiale digital gento kinali gere edra ligere najire ko matebi wiki ego juale chae wiki gibodo temire docho guniro tebiri nga wakolire via na kwakolire via chae tabwati mugati tingo ni ngomboro ndanye nyuneli ndasi goselira bwana ojagire goligia giri jinde bachubulire to gosoma gazeti ya The Daily Nation yasema bia bana batanga apro of a new NTSA instant fines nigo bono mwanchumulire kwe murungani gwarorekanire maiga yekiumbikirige tenenerete obosombi National Transport Safety Authority korwa ogochiko koya wochiko baba gwaka fine bali bakonyara kwa bakubuna amachiko asebara ugo gwaka nali ali onye gokuire chinga kichintambe fine ya menta bono nigo korekano kwe murungani nigo kororo Diana Neru bwato mugano uyu anyara ko bagagotebyo mwanchumulire ase gazeti ya The Standard ngo kwa nabale Pipeline a company ya Kenya Pipeline Company eyo umuraibwense litukulie gorabete gakora aso kubugigwe kenkere asikili yote abanga bono chishares nabo chikoguru naba Kenya naba na inchi elwanyara kwa bakoranga na barubungo so abara sobunchuli bwe company eyo eswago tebanga obo nabwo boyene ni gazeti ya The Standard yoteba aiga se gazeti ya Taifa Leo ni ndoche umurobeli ogo kwane rugayigo mwanchumulire batanga ni mava tu bagotebanga na makweli alias aba kubwatekana n'imbre toigo eyo amachabe yana goitaba ntabange nabo kuligere liororega bu mwancho muligere ngaki abantu bakumetie uboraro butali gweteka na nene mona abandi basiri ubugima gwikira boni ngo mubaruri gwikira bante 45 babirenkagerete county ya Nairobi nere tangaine aswali babere bagosiri ubugima bwabo naruchi bado mbaga saine kuligia abantu bataratoka chevichi amate chinde njiranyora abancho babo. The People Daily ngo kwanere missing numbers that cost taxpayers billions every year. Mwancho muri ngo kwana barenga barabyaba bataliko babago ikirani mu barobo elio egento galiko koirera bali bakuruwe bango banyara ko bakonyora kibese gusi target gwikirana igo konyara ko bakuligera ligabwe somera na kumanya nkike kare yale dada chi camera chikoba mounted ya somobere chikoligera libali bagwe VAT tax. The problem with Kenya is innocent italio ukuru tax. Eshida tubwate ni linga karo twaru tax ningi yatokolera. Otherwise kanga noena mkulima mdogo ngwe sagarari na roba proud kurwe tax. Lakini karo gujikuligera linga tax yo konyerwa yabo kuli kune bikabu naba mura guchemeyega ne bintu binde. Waru tax ko ikanyagitari de wanyora mariogo tayo usikwanyora munyagitari tayo ebintu nabie bitumane tuligereri botambe kurwe taxi yaro no ene pipiringo tebere nga gae kaiseria koruko sisa Diana keramo kore byumbe biri bino byabaswati ngocha muri mwakore budget mwateba tokogenda mu kibunya lebe tuchikoba tukore ikiribu 10 lakini ekara tuchikikaransa buya tutete tumeke kiribu bere echimuko rukanda tuwabekire expenditure yuko beka chikamera jiwe chikoligera tax invaders abago chichagada buraje ole jiga gicinde
ndogo jara ko bachi kamera chingiro je jirakonye nje maitenga butambike niyo nsokora monomone serikali ya bono kabara tewo kurumi mboyo gosibararente other ways chugo chikoligerere nabo turatebene kole mirimo lakini ase ebese buna bono igo konyorange kali ne bwatama mocho muntu bwe pigipigi na bwatama mocho ena na abantu bali ba traffic ebese nako igonga katura tware twins responsibility njo morundia na nje nkolenda indigari ase kamera nano ena bakenya baratwara kuiwa Diana tebire responsibility kotaka kumanyanga nkikilia kolekana KCB tycoons to get over 42 billion from traffic fines mwencho muligili bagote bange ebengi ya KCB bali bakurukunga abanyentenya ni wachikonyora wetani billion 42 kubwatekana na kiliye chiko bage gwakanwa na chi fine kurwa se bali bakonyara kwa bakubuna machiko aliye bara mwencho muligili bwesomera orenga ki KCB kubwatanirwa na traffic tycoon amini neji fine cheje abantu bali bagwakana garababuna machika bara nabo igorenga ba tycoon barabya ba mwancho muliro ochese egazeti ya The Daily Monitor eyene yere kurwa sense ya Buganda bateba new A level grading system Buganda nero ya letter system winya yechiseme sibakale ko babatebanga na baro baletre nchirinya yokoranga kibako na chi grade gochia asa aborokia babona abo amini aborokia wababo mwancho muliro asemambia bono by the way chwea abarayi abangeni ko basomete Buganda bali bachagete most of them bali bagurunga founders of the nation Makerere University Makerere University babo Professor Nyanginyo uchiche yokabeiro murai bense n'abantu ba economics Buganda na nabaro batabirenga new grading system chisem chito timbanye ti great leaders bali kuri Buganda bago associate ni chisem chito gaiga okoranga chisem chintanga ni chia chakirete kuri Buganda no twachire level ye iguru birengo birbi iguru twachitwa somoro tomanya kuira nagaiga kwa totally establish university chitoga Makerere njashipeti abantu kikaro soma history chiskola Makerere University ni temete kushipu abantu especially literature the way Ibadan University yakolete Nigeria is a state university ekaro nu achepe baringe class ime bakolete ruwa literature imegano gete kuru kwerende kuru ngumbu bawo jawo kana ya tikatolike megana ite ya Afrika bito ya Afrika that is why rotora story okay bagatebanga ekero kwirikiro mugano konyara gateba biri bwene to moncho muligeli negati alialese chigazeti yasemambia bone go twachakire na ndente guchaka ni company ya Kenya Pipeline bagatebanga obwene naga igo moncho mulingo kwanerwera asa maise yebekire nese ya Buganda serikali ya umurai bwense ya Buganda Museveni bagatebanga konyaba Kenya nigo baboire asumurubili UIPO uyibagatebanga nebora basego chikobago kugwo murai bwense litukuligoro nigo bona nyarti ko bagakwira na Kenya nyuma na kugenda busio na koigwana kubwatirana nense ya Buganda sikili batebanga bone ense ya Buganda nigo ya iruri bagali nene yokonyara koba ligo korotenenera binto biria company ya Kenya Pipeline bwato mwencho muligili na namana sabagale batebanga company ya Uganda National Company nigo bono yanyara koba gego kina na konyara koba gego toka kebwate ense moye 20 enuguteye moisana semia yogotenenera amali gose ebinto biria company ya Kenya Pipeline yebwata asumwancho muligili gotumika ibirogo bya bibere biri bagatebanga bikurunga fetal power yani biri biyo gotaka kerole ne birogo binabo kana kende ngekorekana na namono mwancho muligili gaiga bakale gokwanera igento kilia bage gokana gati yabo no gochora nonye no mu chief executive mwancho muligili ise kuligili bali bagatebanga bakoraga umurubili yebyara nigo batebirenga bono agency ya Kenya nigo bagateba ekororekana yanyare ko bageko na chinguru chiae gochia asense engao igento gikikoba yekuligirira go bagateba ngabone serikali kira yanyare ko bagekurugo nigo bona yanyare ko bagekokora igo elie nyare ko bagekonyora indigo nga politically nyare ko bagekonyora nga political convenience gosenyare ko bagekonyora asechinga kichinyorora sokokora siasa yabo mwanchu mulina bokuligirira ensemelia ense ya Buganda yanyare ko bagekonyora se company yu nagayigamba begete se graph ase babegete umurai bwense
Dr. William Ruto nabo bakabeka umuraibu ense ya Buganda omugaka Yoweri Museveni bakabeke graph ge korokinga ki government ya Kenya stake ya enga kiere bagatebagere 30 asemia nabo igona bokurigera Kenya institutions na chiro chinchi begete stake yabo agitanete 40 nabo ige ense ya Buganda nero bono igebwate stake yabo ere ya 20% gose 20 ense 40 asemia nabo igo Kenya retail bali bagokora obonyo bokobo kena barumbe bwate ensemo yabere isana asemia 5%. Oil marketing firms chi company chirichigo nyara kwa chikonya mabuta na jiro chinchi bwate ensemo yabo na KPC employees bali ikire as a company ya Kenya Pipeline Kenya Pipeline Company na barumbe bwate chira yabo na bali bakotebeka na barunga foreign investors umwanchumuli graphic nege korking aki umurobelio yororongo gotebitora sobwagare igoro yo murobelio yo toyokunira sinini asembambi yabona no mugano munene okurigereria nga kekengere kyabugetigwe na ndasinini ngobeka tole clip yo korking ekengere kyo kera kyabugigwe meaning ya energy Diana totebi gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Daily Nation umanchito murigereria aiganta itenda guchakira no mugano bugo ichania ritskoria tichirimo botuko mo baskanoro korekanete assistance mu chawe boye asabanto 15 banyate bagusiria amagimabo egatugo togote bigwaniga ababisere iga yarenga separa ya Kitale webuye highway awase konye mo basokano korekanire kuchipigipigi ibere cyabete chiko tumana nekero cya tumana mwanchito murigereria abantu bagacha kurigereria nabo ko bakonya bari konye batumanire banyare bakubarusi nabo banyamaye kuira bamanye korora ninkerere to gutum kwabo korende in the process giri bagasaine ko barusia nabo kurigereria ali abeteka gokorekana togote bwange trera nero njabete kegocha ika lose control ikabage kubabusa igagwasa bantabangi banyate bakonyora chingo machintindi nabo 15 bagasiria magimabo nigoto kumanyigwanga efamilia yemo niko yasiritia abantu 5 nomo asendo chigaiga omumuro yomo akwerera igakurukwa Ezekiel Kinusu nigakoteba buna asireti mamu mwabo nabayiga bamuraba mwabo batatu nabo babere nigo barenge chiamate chiae barone familia yemo asebo igo omunyagitari yo magoteba bunanyatika gwikirana chinseme icho na korora buno mubasikano yobete kogokorekana korende erena nyarteka we konya kabaka go charoke gari tinyatige kumwikera aiga monchito muri ngo bagoteba buna boigo abantu 10 banyate bagusiria magimabo kegima chinga kichiri cyo mubasukano na 5 kero bamnyokigwe cya sinyagitari yawe buye bakaba bagusiria amagimabo 5 na 15 nigo barasinyagitari yawe buye bagendete konyora ubogwenya Innocent gento na ichanira sumagano yo niringa ense yetu ensindo bwatama bero konyore gento kyakolekanire kwara minyokorenga ngike kyabuga para the process turiko manyanga kifetiere konyoranga naro muntu tarengerereti nandikia mubwatikanire kina kumiringa bagachiko konyo bogima bakanya ko bakonyora bagasira ubugima bwabo chweya no mubasukano betasi chise mu cyewebuye ase abantu basiritio bagimabo kibara reclaiming lives abakenya babwate kinga kicingoma amache mubasukano bwebara burwere bwa cancer ntwarabo goitabanta bange a lot is happening as abakenya ene tragedy mbe sana ende naroro mugano yunga akonyora abantu 5 gose 6 gurwe familia wichana sana koba egento gyo kumisana mwanchu muri Innocent totaragenda ase omuganonde aigabe gongo kwanira baro mugano gwa kwanira igoro yeri chikoliria para aiga se gazeti ya The Daily Nation page ya 3 nigo bagukwanira igoro yechinse kiria cyaitiri chikerio nandiri achakire okora emirimo okwanira barense ya United Kingdom bagotebanga nigo yachagetigwe mwaka 1990 lakini ndego kiraboniga emebasukana yechipara yabeteke okoro bagotebanga ya siriraroro nandiga igango kwanira bari gati chinse chinde nugo chengote babare North America Europe nabigo chinse chinde chichiriko watiri chikerio asibagotebanga nenchire ya moyo gochokwene kyabuna emebasukana iri okorekana chipara uchirego kyanigwa korendege gando chigati yaba gwakiri mbari bagotebanga ari chikerio nigo libwa limitations chinyinge gochia asabarundi
chigari abange na barundi boda boda batanyare we kwanera chwaya 50 bob chiali kurpara. You see, in developed countries, those things work. Like chwaya kera wote developed countries maybe no te yo morieri Kenya ngaki total developed. Okay, chi country njire na USA, China. Whereby traffic system para egokora totakaliti kwende basigari batayo nande talinga basigari mbayo completely. In US toko enda 3-4 kilometers utara umera egari elia traffic na bokonyora giko gwakere kwende kwende kurumaega gusetae then watenena ali what they do ba kwa ticket ina fine ogochugwakana but ize gotokaga gwaeta asegete bobe goseki ndatamane ticket babugate ekorende yu kina kichi driver chikoba ekorende yu ticket but now it is a good idea 100%. It is a good idea egara no na basigari abaiga batu ale time bachiko konya abantu kuna chisegi go chiturukana go chinini barupara abange babo the implementation ye kwerende yu nerere eshida okay kwa ramba ta onyogo konyereta tento to tebi because ayo wakwe fine no bwate the right to be heard no bwate the right yogo tepanina oerese nini tebaiza kwanga ne chifine nkieke batare kolete regente ke barara ke test no ni pare. Okay. Nkagirite ikinegento kwa bolia manene kuri ndo monchu muri litete kupekira into perspective gusese kirengangi kiliyo chikobaga yokorekana sekiombe kenti sekianyara kwabaga goteba kilikia bekira machika chikobaga kubwatigwa litaga no gutumika chikamera se chibara twise kuligereria sekeskia ongondo were twaligeretie umuntu uri olenge tigatimuruke mu investigation officer osebale ngoro inchera baniteti paka bakabeka chikamera chiri chikabwati pattern paka bagachakoro kiachweya aso perpetrator yomo chandoli chikamera nacho chira buchigutumika koro kienga kiga koro kialengese bara na whatever is a good plan na ande egentege taganiye kuligereriwe entege tagani number plate yegali baligereria chingaki egali yalengese bara na ande ase yalenge nabo igo banyara kwa bakorete gintu gikurukwa evo evidence ase gintu gilikurunga chibicha gose chi video nabo igo banyara kwa babago gutumira message gocha ase egali yao mate chibono muchanda tubwate ase chigali chire Kenya gaiga I think namangana mangale se matatu sector ase bali beso iri oromba manyete itanganie egali umuntu ntereba kwa yagendera bora nyore tali ya ruli oli kiri kwa yagende kirete tangani and you know that montereba okonyora lilie TLB ko na chua babwene te ku submit into bya kwanyora no ni stage yali kwachire wakane kwa letro muntu mungao ko register kwanyora ile TLB kwa soire para ke okoro mubasukano komonyora ni gasi ngom muntu ndocho bwate muchando gaiga no monyene gali. Okay wera tokenga ni ngombo ete gali na kolire kwerende aye kubwate gali nje one komboi gusingo chi for instance okirete mwao onyo le fine igego gotare tali aye ko bwate ka fine tago na ndengo ligi bale no bwate certificate ya driving katil ndobindi tiga na them by example ke ngo gotainga why this thing will not work in Kenya we drive gosa toko ndi chigali keep left unless you are overtaking inere ekwerende lichiko kwa maana kanyora omonto ali right akoende speed ya 60 kilometer ndiese siansia ponkyo para right nerwet actually nerwet muna chi speed chichiko bachiko gende uchweya asibate betenga litangani egento bakubeka babegete bali bagosoa wayaki way bagosoa goche Nairobi omochigaiga batebiri bagendia sekerengo kie speed ya 60 speed ya 60 baroro bagosoka bali kerule Thika super highway toetani 80 asetayo bataruetie birengo asale baruete bakemerongene ngakionda itika tika ngakinta agendi ngaki
for kutaetan 8 ne PSV for kwere ndichikali chinke pakto te lo ngongere ngendi baka 110 number 2 innocent that ngoboli where are the signs like ya karogo chicha a building ye mego park ngo noli kire gali 10 km nini per meaning ochicha ngora because Italy highway I believe bachi babege signage eri tutogo chakira rende chisain because bali gora chakira chisain enya gitari nere mutwari gwe puye ngochi timanyeti njerejo kange sain nere ga ngonyora para ekongoro kineki eskuru nere mutu obwenere to enda 50 km nini pahawa na chakira kuruga because sain yachire abantu abaigate are bringing fines go cha saba Kenya good no manyete ngano ene pump ngo example we pump nere abege tu metamayo skema ga kega most of the drivers okoro Nairobi tomanyete ngose pump jabe ge to asenaro konyore driver egweta kera rituko amanyete para oma togotirumboka gochigusi tomanya konyore pump yabe ge tu kwende metamayo skema ga kega konyore pump yabe ge tu ororo sai nitiyo gokoro ki pump nero ori agacha liyo kanyata renge experience the driver amatonyo komere pump tiga kubwate break mbuya abantu batume mabu lakini tobwate break yokoriki oyeli egali oita abantu onyambari kobe sign teyo ase exit pump chire entiese ebwenete chake gente kengora this is kenegente era implement after 1 year like chipara chito chansipi goikabata tebi nyagitari nere mutwa nkisumu go chingwanya kwenda kisumu tomayitinga ko wakachi kona ibere ngomerore ekwende nyagitari mutwari esaini nere gae gwena tente nyagitari nere mutwari speed yao nirenga speed yao is 60 omanya ko nge fine wono gocha konstokerega chi fine sebo si ai chiro nero mango sebo si ai chiro nero okay sawa I think kwa kebekire burunga se nkwaneli yabara bali bakorengereria baseme mama ete babere para bamanyetinga kiutumeke inande gurunga power behind the wheels yes chinguri chiri kwaragendirie se emetoka kwa imanyire ngaki kogendiwa takia kwaro gukwana igo asenchire wikero mwanchu boligeri tigatura ndabona se ekirenga kyo amangana ari se gazeti ya The Standard igoro yokonigwa kengere ngiabugete kagere tomo director witu akora tobekere kengere kirabuga litangani tumaye gochaka ko be kamangana ya se kirenge ke company ya Kenya Pipeline okonigwa each share chia go soko igora ko okonigwa each share singi community go chia asaba Kenya 1 makofi. Wonderful, wonderful. So, thank you. So we'll just have a photo opportunity. We have that photo. If we can kindly just have that one, then we'll have. Omoncho muligereri tigana ndeto chake bono chweya. Kinde gyose okorekane script yekere Quran kirigento nkiroro kibwate sigivini kansi yaye. Okobugigwe kengere. Ngiye okoroki. I think it is a tradition. Because ne kwere ndegete negento kiabeire yani kego koleka itisigini files okoigo gerega chake especially ekero kwere Nairobi Stock Exchange osene ya company ya chire osene gento gete kiachire it is a tradition ngabono egento gete kiachire ekegen na ndege akolireke gya chakire okay igo manchu muligeri ni wete kengere kekera kiabugetu ya kiarogatie ogo chakiwa wegento igurunga initial public offering yeguru IPO na bora se kwebolinga IPO yego na ukwanira gunkeke na century yabana nga guchibona sabantu bonse osemeganda bona bakonyara ko babakogora chishare se company y'umanchu muligeriye serikali nigerigeretie egente getanganie tete ko koranga no koranga ya nyare ko bage kon chishare siche konye gwa kana madeni aye alibugate murayibwe so ise kuligeriye karachi tese orko asiuri gukweri report ya Nadico report yana ne tunarongo yenyora tuleto ikwanire bit lakini tutete kwa strategic on that igakwanete nga amadeni gali igoromono sana kero kuligeri bako ndabono Nairobi Stock Exchange na gotebanga bono bachakiri osomurubelio yu bona ba Kenya banchire serikali ya Kenya yanchire koni stake ya yebwate uchia sabantu bene mate njase birangere byane Kenya Pipeline
which is a state parastatal and Nairobi Stock Exchange. Kanga piwa lina wa Kenya banyi golete. Njere ya Uganda kwa 20% shares. Yamanya utwara influence yogochora chief executive officer or the accounting officer. Innocent we was sent to our Kenya to invest in the Kenya pipeline billions of shillings. The first time to agachete Kenya ya agachete the pipeline koru Mombasa mpaka Nairobi was 1978. Nairobi Mombasa ngaita na roba kuruka line 5. Karo tu agache kwere ndeli tugache tukanyakolera upgrade. I think around 2018 ngabo na ndeka kaira nata 50 billion Kenyan shillings. Meaning purely Kenya pipeline ni kwere nde yaba Kenya. Na ndio bintombere biri for security reasons kango tabwendera ti colonel neighbors stake nganigo timaiti ngoyo le negotiate ase MS paka ekera Uganda ya control nga kobuta gosogochora oyo tenenere te Kenya pipeline goikabatware ese mate bintombere for security reasons Uganda won. Like how tuiso kutwara conflict na Uganda tokuba butolera mabutali because na wao kwira kotini gekogera company ne yabo tenga tware kutwara conflict kuna ligo korara muhozi akora alike bintu Twitter mkuu wa majeshi ngasichui na bago teki Nairobi in 24 hours. Baise gochakanga they are attacking Kenya usinkende kyaba gosentua tware conflict. What you will do is very simple. Noko bata isawa. Mota etoko torwani butora mabuta. Wani galigereria segi ya Iran na USA na Israel. Kenda ligererite chibasa USA ya tumire kurwane segeli na bachisa ineka wa Kenya kana madeni ayugwete keregento na ende tutware chibasa togotumia anata financial meaning chibasa Trump atumire ne chinyinge chindaga chiringo nyukira mafuta ne kwerende so amafuta nkeregento timati ngoyo lengete koru Kenyan side timati ngoyo na bana bantu toligete batoli present okwala onga yes mogole shares na ndo mutuware influence ngakitoko ngaki company ere on tipigwa rena bakenya ngaki Uganda ego chikochora umuntu obebeka ngaki ego chikokole kwerende. For me that is wrong, lakini kwaenda Nairobi Stock Exchange company ne aba Kenya ndobwanerete togole shares eka serikali ere isichibesa kurwa saba Kenya yakane nini amadeni so ngorangi bintombire tutabwenereti koneli foreigners. Okay. Wanchu muligirili kuigure asemambia bono buna togendete kuna kuligirili gabwe se gazeti ya The Standard page ya kanengo kwanerere igoro y'umurubiri bwokoni wa West ye company ya Kenya Pipeline ase mwanchu mulirwa tabanga ki ense ya Buganda yanyarte ko bagego so yense ya Kenya ase box na moelio ya konyara ko bage ko bekera liberera kintu kirete konyora chinguru chinene aso konyara ko bakurigereria company ya Kenya Pipeline ni goboni go mwanchu muligirili serikali yense ya Kenya bwa tomurubiri bwokoranga ya chakire ko kora uburuso bw'ubugagachi mense ya Kenya no guchaki wiki ganchakia National Infrastructure Fund nebense semeyemo yokogera umurayi bwensa cheta sobwango na guchikoranga kengere kya bugigwe bali bakonyara ko bakoira shares cya serikali kuruase company yubanyara ko bagochigora nande anamono buna yacho yagotebiri ni gense ya Buganda boni gebwa temerongebira semia yechishia ase company ya Kenya Pipeline igento ichikobage koranga yangaki ekonyara ko bage kogenda gusimwa nchumulili ebwa tebirogo bibere bikurunga veto seats ebimbiri bikonyara ko biko ba se board ekaramo rosibirengera libinde Beyonce mutaraba consult na bagokana unabona mbata tekoni wholesome company ya Kenya Pipeline bona bairani ubara ni shares because ikerabare kwenda privatization Buganda yateneni abolitinga our interests inga gichiko ba catered mate in sendikaro bate 20% share
ngarubwata 20% share in anything it is like kwao ni ekwende because yotikalete 30% motu ale 50-50 boni gato konto kora kende because yo yakuminyoka kotini ogotene bone batubwatete iga na ba kora kwende ndeho again obo maNP genda kora research gendo bune keiga company buna USA etaka koni chikwende chabo chikwende njiretaga ni foreigners bakole kwende bagode mwanchu buligirili nabo kunyara kubago yasomera mangana yuna na batene page ya Kaneti Matida ya ne page ya kalenga mangana yuale gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Daily Nation mangana ndo chiga nginga ukwane ligorio konigwa which ya chia Safaricom Naigani go bago kwanira igoro je kyo mikirigia Vodacom kyo tokensi ya South Africa asabago kwanira ngabone joint parliamentary committee njabu ateri tutugoli igoro bakaba bagwanchira koni gukuwe chisha icho togote bugonga 15% yechisha nero yabetege konigwa asensi ya Kenya jenya ritege ko bilioni chimibere merongene nainye asibono chiabete chikomentu chialingi bilioni chimibere kurende bono bakaba kommente bilioni emerongene na ibere 40.2 chikaba 244 bagotebane nchira ya chikone kyabuna magendo imensi ya Kenya oitiko chaka boniga wiki myaka 10 guchiare gwikirana obwaga chibe bintu biri byaganiri kwagachwa negati bintu bindi gwikirani kwa inara bare begetaiga tindaraye okubugie kengere nibindi lakini bakwanire Safaricom wanchu buligirili kagiretenga nabo kunyara kwa bago gwesomere megane itwa kwanire igoro ya front page ya Daily Nation igoro ya kiombekia NTSN to kuirorera gabu twa kwanire igoro ya company ya Kenya Pipeline tutaete togendo mutimoko to koirana igo tutaete gukwana roro botirwa nadiko chwe yanga totebi yale nadiko yeye gose ne hit gose ne miss aiga ne Soko TV Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena ishiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngondi ferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliro wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritukura Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Soko TV uboroso bw'umugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi.
Murigeli twiranire nande asemambia bono chitire chitake 42 maega hense masemambia bono igotogendete kurigereria ariare ase gazeti asemambia bono kurende turachakira roboti ruri page ya gatano ya gazeti ya The Standard Days bakara batebanga bono nige keminano yichiko bage kogenda se bunge asiboniga Junet Mohammed yanyare ko baga ko badi whipped kurwa chinguru cyoko ba umurai wabake asesemo ye bungo mwanchu murigereri nigo bono igotebekana achinguru cia nyara ko bachikurusigwa na koirwa no yoro mu bunge Osuba South uyugurukunga legislature aselieta Karoli Omondi mu bunge gurunga Karoli Omondi nigo bono anyara ko baga go Rwanense mili kurunga Azimio Coalition ilibanyara kwa baba koranga kichi kwa bage kogenda bosi mwanchu mulili batebanga bono ebibao biribire egatiye kyama kya ODM wono nigo byabere bikorekana kwa bebe ne mono na asiboniga omukonyu munyakirugo na ndebo igoro murayibwa Azimio Musike Kalonzo Musyoka nyarto kwa baga koralia ngabono banyara kwa baba kumurusyo mu bungo Osuna East aselieta Junet Mohammed asach ko ba replaced gose kako rulibageli bagali ali nyara ko bali kogenda se Karoli Omondi mugano ole page ya gatano na ndenta getendete chwe ya senkwaneyu murayi wense litukoligoro chwe ya keral enge aso robot rulirwa nadi ko rwale ko baroko enanwa ase umunyakirogo muswatizani agnezani banyarti ko bakoroleta twaroja bajumbe bare ngoro bagotebekana ni chimibere 53 na batatu 253 aso mubaro bwa bali bakabe chimisate 40 tata ngamba atende aya Azimio gwetera murai wekiombe kibono iga Kalonzo Musyoka omodi wipiri Junet Mohammed na kumreplace na Karoli Omondi umate kere coalition injabwate pact kuna abantu abagoswa nini parliament naende kero wachire muy naria no mate kero na ote kero wachire teata side na ote bano igasi ya obono parliament itego chikoba fair ama bolio obwenere to bolio ni behalf of opposition to konyara koboli igo karai karansa tonyoru muntu mungao. Okay. Innocent nande ko nginyuri girio muskera ila mora dinga asirete abatebete nga mtu wabwate orphans wa kisiasa Chintakana no chikora Chintakana chinyinga next year after elections by the chwe tikadara goboli a declaration usokora ligoko Kalonzo Musyoka akorete kwa tebanga bono Junet Mohammed bye twaletre Karoli Omondi usekuligeri yale kwa banechinga kichu muskera ila molo Odinga otebirenga bono iga twa diwipiri Junet Mohammed yale kwa babu na igo Junet Ochire almost immediately bono ya Kalonzo baja kwa the house of numbers whatever ni numbers wika SPK lead kwerende yu of course wanjira gwanzo muswado iri wanjira muswado yu chiche wamadara boko yurwe sako next year yengire kyoro chechu net akolete kwenda akirerete toijo litenga ke mwakera liri bachete bosi weke gambero ge kadetermine gateba Azimio nere bwatabara ya bange asebunga bagaba gateba baro litukulia rero mubungo Kikuyu Kimani Ichung'wa kabo murai bwabake bagakora desekerali and finally Kimani Ichung'wa nero tigalete kene bagatebanga ne moment ya saka simbakiriria siasa no iga you politics ke koiran kyoro chakoletera Karoli na rusetigu ekwerende committee na ODM so siasa tu agendererete machumulilia sepeji ya gatano na bwesomera orore oroboti urbono gaigatwirane asekirenga kire page ya kianda ase bakare gukwana igoro yeji point kominko igwa soroboti rurirwo ito Linet Nyambani abegete 10 point agenda Diana Ntagetora to tebye gazeti ya The Daily Nation ngakikwana igoro yebisamye bikomi bire ase gazeti yo Wate wanga ne bisamunye tigato tebeji agenda 10 ebisamunye bia lakini ngese pieces tukate manjito murigiri ase gazeti ya The Daily Nation page ya kane nige gukwanira igoro yo komera na gwikyama kia ODM na boige kiama kia UDA3 kuri igoro ote bari go bomira tasisemo cha KICC memocho Nairobi korenda igaba gukwanira nande egatia bari baguchikunyara bakomera no kurwasi kiamikyo
kia UDA na ekiama kia ODM bagoteba ng'a bane ekorwa kere kiama mbabe bagochorwa banyare bagochia gutware committee banyare bagukwanira igoro ya koena nukuri wechibese kwa bali abanyarete bakobwateranirwa n'ichinga kichiri cyokorobekana imensi ya Kenya Innocent kege ange kibago kwanira no kobwatuka kuriwe compensation chibese chiko bwatukwa uchichia tichichanya chigo siri abamwe abo bali banyote chingoma chintindi asibatebirenga omuraibensa atebete nabwate chibilioni bere echigo chikonyara chiko bwatukwa asibali banyorete okubwateranirwa kwa mwaka 2023 na 2025 wetera sekiombe kia IPOA otebirenga abantu bali banyati bakobwateranirwa nigo bale 800 aigando 820 bali banyate bakobwateranirwa mbale basirete magimabo babande bakabara abanyanyimbo basirete magimabo abandi bakonyora chingoma chintindi korenda igaskiba ukwanira mono ne okobwatukokwo we okwo bokonyi tante beno bokonyi nabigo egatia bali baguchikwene kyabuna nchine chikuikiranirwa aigando che Opio Wandai Hassan Joe Wikirfo Paranya negatia bande kurwase ikiama kirikia ODM nabego UDA kagete yango tigere kurwagu obwatira tagete ndara tabi mwanchu muligeri kere kiombe kia nadiko kikia bwate bari kurunga coaches kiari kuragwa enga kilige gochaka okore mirobili yabo niko kiarenge no muraibu kiama kia Wiper umuske Kalonzo Musyoka nabo igo umuraibu abange ase ebunge kimanishungwa bagayikaransanse bakarosyo robotioro chweya bagatebanga bone binte bitakire bibe bikiranigu kirabanyara ko babakorosyo robotioro yari ngibune ceasefire kakiri siko inyura korobekana nkwaringa sense ya Kenya ekera ensemeli yaringe yazimio tigatoro kazimie nkoro yariko bagikoragwa no nyago sira Raila Amolo Odinga babetese bara bagotebe bintu mbiri bitakire ko babigokorekana kera baracha korosi nteguru kunginchira bakoranga kibachiko babagocha sobwamo bagateba tiga baikaransense bakaira matuko bakamanya konyora ebintu 10 bari ko bakorosi mwanchu muligeli binte bikumi byari ko babikoligera litanga ni nteguru infrastructure development tinga bagonyara ko bakorobwagachi none bwichi bara na kororanga ki ense kunyara ko bagayokora ikoimuki uchumi yao bogwetera asoboroso yendo kindi ya kabere kyari kuligererigwa nigoro abantu ngakya bakenya bakonyora macha maya yokunyu nabo igo bakanyara ko bagokwana chisemi ngakicikunyara ko bachigosirwa nabo igo gento kindi ku ngobo chenu bocha ko bakuligereringa kemirobili serikali rege kubwatera ne county government bachiko bagokora obochenu na koranga kiboko genda yendo kende bali chiko bakuligereringa kyabasai bakunyara ko bakonyora chinguru cyo kwegenderia sobugima nabo igo konyora maigelio aranyara ko bagakubaire busyo gendo kende bali ko bakuligereria se chinga kiechu batabanga no bolemi baranga bolemi ngakibonyara ko bakogenda busyo enyara ko bagakogendera na korekana ngakire agento kende yatano kabere bateba no kuligereria obolende bwo Kenya security enhancement esbali chiko tebanga ngakyo mo Kenya kunyara ko bagakulendwa none kera kurobekana tabasa kumira ne chinguru chintindi cyabanyanyimbo baligereria ngakye bintu bitwetana ine bikolendo nabo igo mwancho muri ngakibako nyara kwa bako bwatesia obonchoreri buli obokobo ke small businesses no mwali banyara kwa bako ligereria ngakichi amate chonsipi chinyara kwa bachiko bikwa SMS chinyara kwa bachiwikirani bono aigese gazeti ya The Standard ngote abali ngali tukolie igore committee ya chete karosigwa enyara kwa biko ligereria bintu bya nyara kwa biko ikira namba tale tena gosokero boti rwabo na namono nigo banyara kwa bago tebanga ekrabali kirente seiye goya renge mwancho muligeli chitariki sana ibere mutinyo gatatu mwaka bw'ikiru 2025 oliba begete seita yo bono iga igoro ekera bono banyartu kwa bago osiri robotiuru twaroche chinkwa na chinyinge chikorwa sabarai chweya 10 point agenda jackpot hit wose miss mate toligeli bintu biri Innocent biwa affect omo Kenya direct ndo wade gento twali kuruka audit na kubeka teneni the public debt tiango tai mbaka buna boniga tika figures echitoko nyakatabu Kenya ne bwata madeni ne koleta kinik ntwana kanyora te audited report ebe kutene niga totebi kuna ki chibasa mwa porete miaka 10 yetire echinganiga chibasa twakanire echinganiga nege ndo tokonya wakana murai bwense Ruto ka okole tamu yae oyo gochiche nera gendereri with the same exercise
tochiche egento gekoruku ngwagietera inclusivity in governance egara abantu ba feeling aya serikali ye ne yaito oiso ko audit ora kumi kwa makonyora gesakwa kama ekobogoleti ase chigas chiaringe komi gesakwa kama ekobogoleti chigas nane inwa babande mwatigirwa chigas ibere kwanyoranga inclusivity eri teyo neke to kyagerete nonje nizie kakenda amandamano eyu egerete chiete koleta ebinte biga asetole economic investment in the youth gose enjera yo koronanga ki umwana youth abana gokon I think yo boli abantu ba serikali bakogotebia etorochi nyota gweta tole gokonya umwana musasale patirende ekaro okor audit yao oende no village to village na bakonyoranga abana basaeterekerana abante babwate no ni certificate nyumba rakini nini hasteyo because serikali bategemete gokore patigete enke sana so ebinto ne binge byagerete Raila baga kama apne kwerende egento kende innocent na mangana IPC IPC mbata bete banyeri constitute na ende eroswe audit election audit chikoru ngakitwa kolete koru 2022 na ende chi reflect mutua asetoroji ngaki elections chigochi kokorwa problem ere Kenya na ende na ereyo elio koigunga the winner tax toll ekwerende ye kaleta ngati bachikuigora office ngagose yokoba number 2 otwara kero kende nini office which is also a burden wocha saba na nchi tikachikura chiaba tene ni gali chiaba runa mbeye mpaka 20 onyenta ya nobua na robua ayo mwale gupingana tayana koreki anjera nanga njena akolireki njena aburu Kenya move forward unabona rojo ndete yogo kwanira about ebintebe ngwaro cho yonde ataite agende nani the former AG Justin Muturi otabire ngotini yabo chi kokenda onya IPC teliko chigotiga ko i services cha smartmatic that is a Venezuelan company ya bwate obututu kanu 2022 igoro chirigera ria asetole pado ngagende election si chire next year gendo ngeyo giakolirwa to goikana ende twakechukura na ende toirane magega maandamano nini bintu binde bitarakoru mpaka boniga Wanchumurigiri muganule sepeji ya kiandai gazeti eyo na bagwe somera kulende ntagitenda araigwa sogo chutatu chinkwana chiri omuske Junet Mohammed yakwanete kera barenga senseme yu mwanchumurigiri mono tonyaraka batukoiba. Okay. The meeting resolved to extend the mandate of the Oversight Committee by 60 days to enable it to finalize outstanding matters arising from the implementation of the agenda. In addition, the joint PG agreed to establish a joint technical committee with each party nominating 4 members and the respective executive directors serving as joint secretaries. The committee will develop the shared policy agenda and priorities of the 2 parties, which will inform the work of a coalition framework to be considered later in the year. So this is the technical committee that will develop the issues and the things that pertain to the public and the 2 parties and lay ground on what issues the negotiation committee will discuss on the issues. The Joint Parliamentary Group reaffirmed its commitment to continued cooperation in the national interest and to advancing reforms aimed at strengthening Kenya's democracy, stabilizing the economy, and improving the livelihoods of the people of Kenya. The PG resolved to adopt all resolutions passed by organs of the parties. That's the end of our statement, and thank you very much, Your Excellency. In conclusion also, in the spirit of strengthening political parties, I want to bring to the attention of the PG that ODM is owed 12 billion shillings as their money. 12 billion. If we get that one, then we shall be very happy. State here that when we talk about the implementation of the 10-point agenda,
It is ongoing, has been ongoing for a very long time, and will keep on going because it sets the path for a developmentalist agenda, for a transformative agenda that changes this country forever. We are the players for that particular process at this time. We need to be able to ensure that we can change our economic, our social, our political development. Chwe kwa tegere chingwa necho ndetanganise kuligereria se auditorium yake ya ICC abantu baichiroro na baraibuka ngero jigia kwani rugavu kirakonye te common man na liri boldari okubuli yedo kindi ya kabiri kwaligereiri gabu no goteba bamente chingaki bachiko baba kogenderera ne committee ekorangi bakiri batigariti baratakara batarabika panel beating naro chumugaba nabwe county ya Embu Cecily Mbarire nata eteko nyole attention agatebe report yeye ndutwege nete kwa address yere 2/3 gender rule yabasubati nento nyole libaga mura intertorwe declaration kurwabo chingaki chikaba chinko sana Buru dinga na kwante bintebinge sana igati yabongelia kwanerete igoroke nabate abinge mebasokano bine yakaba Nairobi ya match is no longer na imani matches no this time agatebo mu chandororo kirenga kintu basagateba ngasali gale jangwa to yatige takere to invest chinga kiora chinkwane chigo kwana ese chi podium lakini njigo translate to leadership bintu byo kalekana innocent leadership netabi na ende ntobwate tabiengia na ende ntobwate etabiembe because onye ntobwatite moro yani ekwerende litawatanga ya tigankole egendeke ngekole the right way style teyo kerache koleta impact nsa ase common man gwaro cheno abantu bakule Nairobi because of flood sakaja 25 billion yataete chokorosi kwere but is the same person otenenerete a county government e approve chinyomba chiagacho chitabwenerete kwagacho wala rende nkwende sigore chikia yokorosa liaba na benge binde bigo puru abateba rogoroga notice in fact Kenya ntobugati desert roro teyo ere Kenya andonzi arosigu bigenda agere gosime kwa bantu nini baragere nkero cyo ko chaka ko invest yororo ko iwete chikava na chaba Nairobi chimenyete ali ago chorore kana gose after 3 months naenda arore kana naenda go chane ndege amaye go chakorore kana bono mutinyo lya campaign chikura okay mwachumuligeri nabo wesomera ase gazeti yeyu onyare ko bago kumanya ase burunge chikairete na koli lakini sense mwichi ko soli nongo cha gukwane school ya Kisi school na buna yago soleti ne timu ya Nyanchwa boys bakanyara ko baba konyorobu bui ase ko soli kurunga basketball osumupira bw'ibikabu mwanchumuligeri nyogo goteba goko bekese ese umuntu uli ndomuya asibagoteba gayigo mwanchumuligeri ni gobono chitimu chibere chialinga abanyangongo chikororekana chiabwate embero nande ukeminane kibago soleti ni go kialinge kiliyegurunga county secondary schools championship ikene gatiese county bono timu ya Nyanchwa nebwate obunyangongo mwenchi muri batabasa matukabwa ngo kurende ni gonyarti ko bagego itwa ne school ya Kisi school asegosoli banyarti ko bakonyoro gwakwa gw'ikiguri gosebikabu tiambiruke mie mona ibere asemerongo kimerongo 39 asegosoli yagosoletiwe asegetikeli kyage susu asebali mwikirane toro mumanyetenga ki egosoli yarenge basketball igo bona abanyangongo kurwa se cinsemecho Kisi school na ubagotara babwate bragging rights abanyangongo Ngangire ngwanira umuganora tumakana sekatun Manjito muligeri yari tukurigo nawo tebetinga chi bilioni 50 nchisete kurwa somoro biri kuri kwanga sha ono adendwaro mwaziri w'abakino tebirenga kibese cyo tali ngekiserete njibwatukiro cyasinyagitali kweneke buna wikirani kiremero biro ndikinyagitali yo atebire muna kibese kigendete gukorerwa obunengi ne chibilioni 52 n'ugutaisatu icho bagendete kubiko robot bamenyenga cyasirete Korento gukwanira sha nabali bakupeti na bage kyombekeri gyati yasiningo besokire garona gotetinga besokire bono batebire gucyo kwari kuirana asibarenge atangani keronye batara cyasomoro biriyo osha abali mu abutogotebwa ngani go bale 400,000
bono bagoteba ng'a social health authority teriko bakonya no enekera bamwe abanyatogonyoro mu basukano w'ekipara nigo babete detained as nyagitari bakoboria omwaziri w'abachenu anyari kubakonya kuri no mwaziri w'abachenu itukurigo na nyatika gweswani kose na nyatika gwesokya kwana nabali bali bakupeti na TSC kyombekia kupeti na TSC atebanga ngoligali chinchira baranyale bakonyoro bokonyi igo ngamba nyati bagutwara chinkwana cyo kwiwana bana bachikubatikiro bokonyi bwanchu buli ule bwesomera watabanga ati dwara otabe chisirete 5 billion onali 7.3 billion cyoka chisirete tali cyo 50 na ndetali nge chisirete chikokolerwa bunengi buna chitumegete nama tenga no release 7 billion yechichoka impact chiralete in the society o mane mbulinga chibasi cha Bakenya nchisirete otherwise kanga Bakenya mbali go complain keregente kyonya ndirige ku work ubana to ende muna chinya gitali chichinene obe treated card ya gwakane oende to ko igumondo kakonya go kwemburuga nigo saka ko likwenda lakini anye mebuko kero siri go chia asichigo cha chiaswa twale tawe sawa tabanga 7 billion choka kwaro chekaro kende karo Uhuru Kenyatta alinge finance minister akoboli kungankieke sabu ke morose chibasi chisirete chingani uma wata ya Bakenya ngaitisa typing era mwaro la chi billion ye chichete go chianirenga kurende na rejo egenda tega o mane mbulinga Kenya ni sare suffering innocent okay base yuteli go tumekwa tuya motara endo mu Rwanda ge kara to kuru mu Rwanda ndo chitu akolire ndoliguruka mu Rwanda squeeze ngakimokonyeruka ekatuni oseke ngongino ekangongino kangongino okay motara ende kangongino company ya Nation Media Group yo bwate Daily Nation yetoko soma ndoche yao nirugwe guchiase umu Tanzania getokuru kwa Rostam Azizi ubwate company ekuru kwa Taarifa Taarifa what Taarifa Limited na ende igagore ngaseti yeje Nation Media Group yonsi Nation Media Group ne company ya chagete 1959 igere sana nto Kenya na Uganda investment inchi koliro igawanye gora 100% ine complete takeover akakana abwate business ibinge sana koronyo chakire kuhiti wataanza kwenda naenda bako chaka kwenda tuara Misiri investors bakwenda isiko Aga schools, Aga hospitals, Aga university, chiaba chi hoteli abugate biashara bwate Kenya ga nebinge but that is not the point. The point njendigereti ganga onyo mu Tanzania oyo onyegora na chi maintain the editorial policy, the fearless elitoroche karoba kuli kengani ibuna balte baga buchibaskia chia kolire kwende chia sirire wose ogo chakolike abalike bawo chakolike story omndosi wake simyo teba ebitinya taiti mwaroreri Tanzania bwate elections president yabanintu ago blame because of nini Twitter one thing ngomanya the editorial policy was nachi konye maintain egere abaliki ba Nation Media Group bakore gasi yabo gwitite freedom of press wancho muligeli ni matese chwe yakurwa semambia bono abwasa kurwa nelinga mungwano uniga bwatobwa matengo tebekana urarekane no muraibuyense Dr. William Ruto perhaps tigata tebe ne goodwill ende aklikoligiyo chakora oboncholi imense ya Kenya ge company ya Nation Media Group unatogokwa na semambia bono mwancho muligeli nigo bono babege tokoigwana konya shares chiabo gochia ase umungwano uyu tatu tuligerelie cartoon erese gazeti ya The Standard page 12 anamono ase tokuligereli in memory of the floods mwancho muligeli igaiga gotoko bainyora bali babere bagosiria ubugima bwabo kubwatekana ne toigo na macha mange ali anyara ko bagakobe ya chinsemo nero babegete iga bateba in memory of the floods Kenyan flag twegene tenga nige bogolitio mu kabwa ba Kenya nabo kunyara ko bago kuligera nayo nyara ko bakoleta interpretation ya abantu bakura macha bange bono ni chinga kitoko bainyora mwinyore na bakwenjara gekogere tugukwenjara after 1 week twakwa match after 2 days twakupara after 3 days serikali yatufinya bono yunaro bugima bwa Kenya utegetia togofinyukera ote bindege ntogete togokorera Pendo manchito molgeri ase gazeti ya The Nation kengongino kiane na lerekere page ya 19
aiga bagoteba nga there is some grass in Azimio aigandoche Junet Mohamed Abdulswamad mugabana be county ya Mombasa na abandi gabo manchito muriere na igorogali bagoteba nga the grass is green here aigandoche no muraibense ne wheelbarrow ubwa Azimio bokobogete ubwa bokororekana bulia sensemelia ye serikali raboro chemborongi buli nande UDO ro chenero eskutane yabe kona chobonyansi buli gukina bwetania Azimio bwabo automatic sina macha achete some grass in Azimio bale batigale tipo kuna kobogolio bomo murakero cheta uli aendeleta kogesa rogora iganeli gesaneli grass is green here is green na ndo roche bakatumie machine yeyu gere it is too green. It is too green. Ogise koligeria iga kero kwanira igo. Oyo lese side ya Azimio gako na goraga buli bwa ruguru Muhammad na babuligerete nganga kibuka. Mbole green. Igo na bogonyara kwa bago koligeria umwe nchumu ligeria semambi yabono chweya. Wateba mache ga guitaba Kenya. Mache ga guitaba Kenya. Nchara yabaita. Innocent yarenge gotoka nga embule yatueta Kenya is like Netherlands. Ucholi time tukwanire Netherlands na ndenga ki Netherlands ya direct na floods etwalo go kutwenzi lakini tiga to akerenya saembe yamono because no nenjera atongete kwiride yaitu na bakonyora na machayu anyorire enjera ire natural aita agenda in some countries okonyore kwirinde flood engima in fact find time tokwanire chisiti oyendorore ngaki China ekolete kwerende yabo gocha otherwise kanganto iyo nyasaye okay intutu atebire nga ike ngimabona na atebire kombe giechae na ngato iyo nyasaye aigane Soko TV chetri kianda maige chinsaibre mundo nale tato le Kenyatta National Hospital gwate chibesa na keregendo rakinta bwati kemero kyo gwetie ndagere tinkora ka santi asoko ngeke kombe ambia man santi Eye Soko TV uboroso bumugusi Kera majenga tara daike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijano umozu bataya mabwari Muligeri bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 cha mogoroba wikense yemo ya butuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakaliya omoto yakabwatwa Bakaliya omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchubwenyorere spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon cross tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sabyo okole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamera gose twakirishe myese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye onye
kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigore emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri yuko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso mwomuguse magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokonyolya ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyolibaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662 magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokonyolya ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyolibaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere na baito yibonchurelia 0788666662 ebagotebang'o gose komwelio nero gose kabuya maega yokonyora mang'ana mange korwa asegete seni kiao sigete Ensoko TV bonigo yaikirenga kingokoreta Nyasaye nigo ndakoretera omorobiri korkunga amegerio yebeberia omorobiri nigo ndaorete amo n'abasomba ba Nyasaye abwasturanya ko batukwegera ling'ana asobwagare nantaria yoka nonyora matera noena amasabo noborori ntunyare koba tokorwa ayankira lituko lye sabato lyabande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba ba Nyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way.
tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mambia bono na nde twasoira sense milio mweli bono gaiga no tuchikoba tugutware ngwana tobe nabageni baitu tukambe na barabu tuligeria mange ali alese asobora yobuya tororengi kirkibwente gokorekana actually tutete kuligeria binge biribwanete korosobora ibo bobuya lende ase mambia bono bali bagonkonya ase studio nigonde na Madam Maylin Anunda awante bili talinde Mama Fix Mama Fix goto tebiale ngakitogo nyara kwa batogo fixe mwancho muligeli nabo igo ninde na Mr. Ndruche lienda liriria ondire liri wanje do Ndruche nganjete but the official is Dismas Ondara Dismas Ondara lakini bono Dismas liasirire one litangoliero mwendene Ndruche okay but officially nali begita seke bande so Ndruche is now official? Yes, is in the my identity documents. Yes. Wana karogo travel karaba process ya airport. Ndruche, yeah, I'll be cleared when Ndruche because here is a part of my documents. Okay. Bia ngakimo endete by the way. Last year nalitwa rocha nite Ndruche? Last year. No. I think we had a session somewhere. Yeah. Well, this year? Yes. Oh yeah. Madam Maylin, we have been on phone for some time. Toko kwa na gaiga. Agioga ndete. Bien. Ronga imbiere. Imbiere. Abangina mbiye bagendete. Abangina bana mbiye bakasa. Abangina bali bawo by the way nalete ko bataba abangina bana bagina. I'm so passionate. And they are listening. Okay. Ndrucha basaye naye kwa basonna chi surupwenya babegete gusi chi offer. Na red ballot. Of course abasaye baitu bonse bagusi. Elitwa bwato mo igomone to receive the 6th. Yeah, I played also a key role as a koba uniform ya Jubilee. The obvious nelinga na abuli limono libuli libono ngucha kulitigande. Ngaki yalengi.
it was fantastic. Inana kora mkutano kuno ulia seusi. Ase miaka na vera se siasa. The response ya beta so receive the 6th. Matiangi mwano ito. Na bageni. Generally babona tembea ba mata karua. Baborigiji. Mtu ainga happy. Okay. Madam. Yes. Abangina ngaki bale fixed. Abangina, you know, per se, they are, but not all. Ase kisiasa, ntoga netie, mbara ikerwa. Table banking yenu mwana wakara nere kuna kubasukiyo chibusio. We are doing a lot of, there are so many activities other than table banking. Economic empowerment other than table banking reach besaiga. Ichimuku baganaga richi ache mesaiga. Actually, as we don't do that, I discourage mangana ngaki ngabona ngebesaiga ite. No, those are things baba mama boito agakole mugonjo kana bakumuntambo gatesira ya umaitenga. Na chali gitu kogete. Baba na mani. Ebintu akanete. So what we are doing, we are trying to empower umongina, especially these single mothers. Umate Nairobi here, there are so many. Kiro umongina nyore kigiga karobakae. Na wane kero monta miemiriga. Nto kunya kusumbuka manu busokunga yako irunga nsabi yako jukutukutu so waba mureba mugitia matimu no. So we want to empower women kiro monta tuale na tuara 40 by 80. Wese 40 by 40. Asa ako so ege na ndo so kai. Okay. Yes. Bia mwana sana, asante sana kwa rena bwabo bageni tubwate sema mbia bona Madam Maili na Nunda no alega igase studio nigale nere asa bali babwate lyogi yogo kwana soborai asa semeli abaswati na mwana abaswati bale ase kesa kukimu gusigyoka charity begins at home. Twara jakre to mugusi. Tomanyo so gochi sko tatigarende nanyo renga toyo ndoyo kuru umule marora. Ekara igure gendo kera segete gago takanando chobo monyenororo. Okay. They really want to know what we are doing. Na joba tori baranga we have succeeded. Baranga mwa sese nigo mwa chire bosio. Drucha dera ngonte byalenga kibagenda te mulima na bondoche ko claimu abanye kiama kiabongo irabale. Jubilee na mulima Kenya. You know, again innocent in our TV. As a political arrangement, ye country to ya Kenya, we work under partnership. Nande siasa ya Kenya kulingana na mumurore kero kubo rais Ruto. Ugo ikatoria nja to accommodate each other as a united opposition. There be a situation as to compromise our stand. Tote bonye basi DCP ra survive in this area. Pole focus here as a president. Matiang'i. Ntoji ko insisting we must be there. Siasa ne bwate negotiations. Ne bwate zonings. Depending a circumstance story in. Okay. Wantegerere. Last time asoma muri ure kero William Ruto. Muraibu yense tali mumura. As a studio inombia Senjonde se studio let me just say that. Enchira korte campaign ya 2022. Enchira minyogete solo ko market ya makia UDA because of resources and such. Lakini uli Raila Odinga the late ninga concentrate more in Azimio team ya bwata so many parties in it. Okay. How ba arrange that campaign ya we structure ya we okogandra sinali ba korte zoning YPR birogo. Sinali ba korte zoning Jubilee birogo. Sinali ba korte zoning ODM ire birogo. At the end of the day bakabanda one umbrella under one president. Madam Mailini ngonte byalenga ngaki aligirite zoning yego disadvantage abantu babwate birengera libiri bimobiri bibwate birengera libigwana nete na nyarebe lakini babwate na barubwinchira yabo konyora babwata ga affiliate nkaro babwate nchira gete kulende tutaraswaga bu mwancho muligiri ntagete turaligire liringana litulira bwase mambia bono muna tokolibeka sembe otwale gotebanga nabo gutambuka urochira lakini utaratambuka urochiro lyo konyora mache ategerete tubasa kurutambuka ngakie yembura kera mu director itako bekenga ne iri rabwa se screen buna bekire igo nande ngo tobekera ale cartoon liyale ngese gazeti ya The Standard toyebwatani asobwamo nabo ogotambuka uroche kulende tobaisa gotambuka uroche amache aye atoererete. Madam Mailina Chakira. You want an interpretation of yes. How I feel about it? Yes. You no more, no? It's a metaphor.
ego ebwate ama foundation nga to basa gusiereria egento yani oroze nganke bwati uzito to basa gusiereria na bora nyore ujogete magia gwitira. Like now if we come to, can I say politics? Yeah. Chichama chirega like now united opposition. Alternative le bagateba bakari. Alternative, actually it's an alternative ria serikali seria bakenya. Ntosiereria serikali yero. As much as to achire with a lot of force. Ntoyesiereria. Onye nturi chikobeke mikakati we say the relevant people akine ndruje mbali chikobeka relevant structures we might be swept. Kwa busuna machi. To kwa busuna machi. Ikiera twetogiri mono. Nto basaba kora omuntu ebintu byomunwa. Gatogende ise amaje to make structures strong kera enyombe tabwate foundation ingia na bego tendi kugwa. And then ndruje abantu mbalega bali chi opportunist. They don't know where the opposition yakete barabwe bayote chi story. I know you are so much rooted into it. Lakini abantu bale bagoja onya odi nande ko bekire enge. So tigango toteme ko kwana yani let us preach what is supposed to be preached. Ndruje interpretation ya Madam Maylin kwa yegule yago. Iro ranguli swali. Okay. Tobaza gutambuka urukirulia bacha tore. Tambuka chindo cyonse kurendo urukirulia macha torerete. Tobaza kurutambuka. You see, I say the political relevancy as a statement. You care, I know it is application with current affairs in the political arena. You know, on my side, politics is not easy. It's a contest. It will keep on varying depending dynamics involved. Una boni goso korigeri njebona ngo kebeka una irini akebeka nkebeke the opposite. Ese rekarte wasa we akana erege kuba. Erengeringa, you know, these are walkover. You know, monto ngomo kongu mbaba. Information ya jirega igere is a storm anyway. Mbaba sa korengeringa wana bantu toje tutache igoro tokorendoke tutambuke structures injire laid properly, you know. Kira bantu bari okay injina agyanzire asa irina agyanza the opposite the other way round. Bona ayo kwa lecha. Lakini wala anyole thing the UDA. Lakini you see interpretation. There are so many meanings. Okay. So is okay. And then I the other way. Okay, get so let the government was away akege kuba. Nganamba what the system ne deep state. Ngabono abona abantu oja wetera iguru. You know, structures in place in chisaine nande bado because we have 17 months to elections. Okay. So njira toja gutambuka gawu na intunto bwate sabu. Okay. Kero gukwana ranga mubegete structures in place ndoche tigadara kebeka into your face. Abara imbare bakire barenge koboko kwokobe. Bakire basoiro koboko gukuri. If you understand you understand ngo mikwanera. Abandi bajagire guruku bari chimole abandi bagendrete how you dealing in a situation ikamile you. But now you see innocent in politics. To rule out such a kind of arrangement. Ekera na kiko ku siasa. Is only you bune muntu lese kambi yako kurani politics utakira kwa more vigilant. Even when you are listening ya maoni ya bantu abachire keramo make political strategies manya to what point yo engage umuntu rulese kambili ukire mu inogaiga ni interest ya energy. That's why we need to have as a campaign think tanks to tura bantu ba research to tura bantu bobwate information. Then oyo ukire mbirangere kyabwate intention ya energy. Why now? Atachite kuri umuchakano ewefu nereliga go say interest ya uja serve in this nereliga as a campaign you must of course accommodate mpaka magaga because you need people na nabo jiko koranga na mall mato iko very intelligent na bwa na mall you know muntu bwate good intentions na bana chenga no muntu bwate good intentions na mall that's why say cambieta kiretu are some groups of people strategists, planners, researchers etware etimu y'abantu bonse omanya muntu uri ukire muna mwamororere gari nasigete etimu yetu bose ni gatomiro. Okay. You see, I can give you example
because it's in the public domain, the lady wa Mchomba, key, you know, is in the public domain, I can speak it openly now. She was working with Matiang'i. Avande they were with Rigiji. Avande bagatomuni na nini PCD. Uwache konyo anga some gadgets chae, ejiaje utwari information, konyo lego spire Matiang'i. You see, ekerajita akatugujita yegorera bwe kakaira na sato metukoro. Taire tivani tajiti no ko bisa ke onga tigana abaga igakando maoja kwira na zeru. Iratuka convenient time yegete yuko ira na lende tatali atige tuchitaye. No, you see, abaiga gento kenta kwa na sembeo lakini discovery nile ya betenga. She is not a genuine person as a camp. Mubwatelo ejira mogo kare loyalty test. Madam, umadara nyora madam matara kwa on that point. Inyorenga Matiang'i was serving as interior CS. Asa wate vitengo tofauti fighting including intelligence. Why do you roll it out? You mondovere CS for almost 6 years. Okay. Madam, ura yubi yeto kwa gacha go se supribas pato togendete as a siasa ya bono. Unfortunately, since independence, tuabire to kora siasa, yani siasa yechi opportunist. And you see, again, take abarai, but take advantage, kora innocent voters into doing ibibe. Tindo chinga, unless these youthful people who are coming in now, because you know musando bwate te korunga to agachage te gocha bakabuna tu ikirega, people are not voting leaders. People are voting through their stomachs. Yani who has what? Mo bwate chibesa. Baka naone vote odenga nyoto bwate kende mkono mtupa wambi. And this is somebody who can lead. So the blame yani yonsi picha inkobekera abarai yani abaki chikura. They don't know leadership. Again tutuza keire buna abarai leaders, political leaders. Balibono bawo chigoswa. Ntu ambukiria abana abaito bagukine kegorie kegego tobwati bono urayo bobe. Let us do a lot of civic education. Elinda abantu baito no gwakekura. Akekura goisana getenga nonya na yaya igona akasomo yo ni sana. Ana mailinde kini kara togo chora ngete bango uruchuro tegeregere tetwale gukwanira. Kera bago chabonsi bakorolekana bar objective. Actually most of the voters are not objective. Voters bali yani babu at leadership objectivity with them. Yendo babu atenga ngogoto atoragire. How do we benefit from this person? Okay. Yes. Nduruja. Perhaps ko igure madam Mailini mnagoteba nga abakichikura baro no muchando kare. Na bigotoka mu package ndi mubwate team yakorolekana brilliant lakini abakichikura babe let down. Ngakimoga ndete balance that one. I agree with her 100% that the people bali bagwa kachikura abakichikura umata bakichikura abana balimu abandi professionals abandi na banyagitari abandi pharmacy abanda bangai. I don't know why 50 bob 100 shillings chikoba change from where arrangement yogo pick good leaders baba togenda bosio chole nsengia asitoko enda kia long term na much konyole service not 50 bob not 100 shillings but also as much as that other ngaba kichikuramba what a challenge yanene sana. Also I like to tackle this issue of nomination of candidates through political parties. You know unabona se Bogere Gusii Rift Valley na Central na Ukambani onye kore kia magia upa amini the wiper chances injire nga wiper na nyore biroge bingara lia Ukambani. How do you conduct the nominations? Kwa nyoro montorure obviously nene of treasury omwiri chiba sase party leader omote birigari katiani gusego na sekete gusego ex constituents ingari baga. You know, asenge nchibono party leader Kalonzo ngochera gutangaza nga ni party viti za wiper. Ngibiro bya wiper. Abantu bakomoyiwera igori yose wiper no ruote chibesa bona lia ki atali umurai. Ngochera ko gain from it. I think this challenge we have it in Kisii. Okay. Kwa Kisii. Umurai nta utekora utara put your input on what he has said. We have living testimonies. As okonyora as nominations usencha kira wasa tenga why 50 bob
umuntu agoteba twachorira abarai bakobwata bagenda mbali gotwinyora abatari ndamuriera bono you see auna 50 bobo egochera abantu bachora abarai batama they are not seen to gocha samana political parties sincerely where I come from Kajiado omugusina gwate shida we have really elected leaders no bwanjani obonene lakini kare gwikiranga umugusi tatagiti kobe kumesa igoro gara tugutubobe mugusi tatakeri lakini asa mangana yako 50 bob 300 even there is a leader who said last time umugusi to basa kunya gukora campaign mono ayaganyali tukulio mwali beka 300 you see 300 na yo kwa abakolide ne sell out to ikasa mangana nominations the place where I come from konyorore nga abantu bali nominated no say like now twankwa ne kero ino mukungu or office Junet Mohammed he doesn't come from Kajiado, he comes from Suna Migori. Lakini nomination ni sister yaye karishwa zia rusetu ose notice ni ikaletu na ile county assembly and nobody can ask. So ntobuga tabante kabirabu ba koreki ba koleta ba iri babo using the political parties ose political parties leaders ba ira abantu baboro bono abantu twarusili imani bono wakandos Ogoso andos ikiagira these leaders they are not there to support the common mwananchi. What do you think will happen ekero enduruchara irobo gambi ama ko ratenga ki bono tiganya ndeke nyoro kirike yani ba sensere pe ba sensere ojomba nimukyo mwana oro obwato borai ayanda nominate. That one is understood. Yes. Ndruja is that going to happen here Jubilee? We are going to deal in a challenge and we're going to deal with it because Taliban yachaka it has been happening, but what brings now a leader cover different. When you are a leader, what will bring difference nekero or change challenge that has been there. Omanya na kyoko nyebeka ekolega sina a better and more organized way. So according to me, if you ask me genuinely innocent, as a mangana nominations cha Jubilee Party in Kisii. So it'll be fair. No. Ntobo the challenge. Nande you see uno moskemati yangi na bwata basani abange. Nanda bange bawo kubori ngendo keke ebirogo. Unabono I see for example bubas. Abwata basani incumbent abande kurusko abande babu support his campaigns. Nanda bata take roge kemo. Abande mwaenda gusiba gakirwe lyogi. Yeah, but I like if I advice from here to migrate the kiasa bananchi distance one candidate because I want to once know what target letters maruwe maranda takoli kwa barwaneli bade batebirenga goli katura maruwe tutagete totebi guburunge ngagituchi kumirana ne due date na andi bono adochi ability chigoteberaga kidoche process from there. But understand ke abantu barutu asaba na inchi aiga no na nomination yagira abantu batu are fallout ndo what 3 actually 2 main no 3 ndo what such really independent aso kwa ko manyange candidate ngo ole popular otari go side na influence ko ruasa abantu gose chibesa pati ko kora research ko ko ru genuine kera matu yo going to compete mutu ale birogo binga assembly so ko boli genuine une pati kwa tuma abantu bakora research iri genuine. Number 2 ndo bwata consensus way. Omate nomination mukaramo kwa party nomination say cover the last option. Then more under consensus mwate banga no you 3 candidates mora bantawaya. Lakini kirona kama to bwata. You can serve in this capacity so korosia serikali. So korosia county you can serve in this capacity. Then I agenda was you one candidate. Na ndimwe mukora ndoke mumu support. Consensus where you agree all the parties. Then lastly, you most nyananga ndori kwa democracy now gives it go to the people. Yenda sabantu ekine ntukwa bekire gabu and I think ne challenge rebusio asaba kichikura abanke mwancho muligiri buna nagatebye sema ndi gotendete kuligiri yobora yubiya twara chakiri twakunire sensemo ya siasa yebyamebyo challenge nerega iga
Madam Maylin muna wakwana the who and who bali bamenyete nyarebe bakumanyete no na Maylin abantu bakumanyete they expect koragira kurwa sole otete bachikoragira kurwa somundu mo bakoragira kero barocho bwatete baragira lakini rende ukoragira ngoro kuyetari ukwaragira bakabwateke koragira ngoro kuya and I'm very sure umuntu wanjete as a leader na ndo taite go empower uchiko bainua no they don't ask for money. Okay, they don't. They support you for free. In fact, in politics in Kenya in general I've read politics, how politicians have been elected in other countries. Voters no bago changira ikiongozi uchikuli lakini Kenya is the opposite. Yeah, bakoli nayo kurwe bake sutio ni ndrujo ko one of the accusations bono mukoligire tibosie ino neli mugo mokorekana muri tribal arrangement. How is that? Tete ko demonstrate muri ibwense buna agoteba tali innocent yo goteba. Yes. Agotebaga ise ko baligireria abarayi aba network yabe connect yese bisaku byabo mwagenda gusi it was overwhelming. Mokwenda Mount Kenya Gigi aleta overwhelming crowd. Kalonzo kwenda Eastern aleta overwhelming crowd na natembea perhaps na bandi bali barona. Chinse monjiri kitabu ati the who and who ase campaign. Unabona Turkana, Samburu, uragenda chinse mugete mwaleta mo Secretary General Jubilee na rumo coast na bokonyora muntu tayo no nyetaro teyo. Number one, oyo not you na innocent. Oyo to accuse ne competitor. Or what his own strategy, how to approach the politics. You know that what even the more authority to lecture the opposition. Eretigaba ange etimu ya UDA aliwa umusalia because na yaro ko muri liboronge. You know you see the facial structure ya Mudavadi na Wetangula from the same what occupy very serious positions. Country. Then the president, then Kithure Kindiki the other side. Then as a campaign structure ya no sakonye ligereri. Okubol gusingo egabwata kurworonya tali a broad based government ya actually in place ikya kurumaiga no roche bune arrangement ya yaringe. Alafu enawata imape manga to 17 months to elections. Politics in a process is not an occurrence. You know kero mo merani erega then you fetch konyoro ko represent the interest yetu ko Turkana ko Samburu ko Wasegete nande maybe as a level ina banya abantu baroro bari level alia eke wango yanse batali visible una okora babori gichi okora babo matiangi una babo yonde but FCA countries with us because almost 70 actually 80% ye country ngima is in the arrangement of one time. Okay. Yeah. Sencho kuma chikoba se doorstep yo murayi wiki ama gya Jubilee konte byole the internal optics chiri kuma chikoro ki numbers chicheno wa machiko kwana. Ugo chisamunyo rasi nini mugusira yaro niki uzito kwana. O material sinini. Madam Maylin kwa beli rese siasa for some time kwa beli kwa aro dino. Since 2007. Since 2007. Yes. Ne ngaki ntambe sana kuri mwaka gwechiri bibere meronge bibere na isano na ibere. Oise kuligiro siasa timati kwa lengo mubu tanibwe kyama kyodiam. Na chande kiro sana ititiri na buli kombera liko nkulikuwa na nimesumbuka sana kwa hiyo chama kwa gacha siasa sumulindo na kiere because emugusina baratokale Nairobi na bakoroje Maylin ole biya sana. Yes. Lakini kiko ikali tuko lirito chikwake kura watebanga wanya tindo chimai tindo chimonto bwe t-shirt ya Jubilee tindi work actually that's a problem tubugate njeti manya usene chikabira chinde nabo lakini yasomo usi because etura senyomba y'umugusi tetukwane romugusi nga it high time to change korwa setu walenge ikia nonya nense binere gatete nini none miaka itutete nini to gendete gosuka things are changing eto agakire chikura twaroberera indi kwa baru in fact inde na ite chikura na aliko baruga 1 2 3 mwasuka kuchali epogisiera ali umuntu gakoga chikura ndi mukie epogisirio tamane muchucho tutu. Now we are heading to electronic. Omugusio minta sale ya kitutige style tatanga kinga intu etole ya segete damu no ngigora iga damu mwaga koyorale rebodia timanye tinga bado mugusengo kwa nale rebodia lakini mbaro I'm not saying amondo tamagena lakini I've been a victim
victim and I have served in the same party. Amaboko y'ekiama kia ODM. Ay. Na ya nabire bonda na buri kebusa kururote na ira bagachera bakora I'm known everywhere. Example kyo mweli kiliani kile so close na ayo kuliga ki kera na lengo ODM outstanding service yane na bondoje na yena ntra kini ngai let me talk over 2017. Goto achiete party yirende to gatainga bono wikamole to kimabuisha ino maiko wetike. I remember balimu agachira rura Arsenal bali go pitch tents because of the population. We were so many candidates. So wagenda ororo kwanyora chimesa na bajibangire next time ogoja enseiteyo banganyeti tent. So ngasumbuka sana tinkweva bakangata ngabona nje ndete ibintu ebyo. Let me go talk to my people. They can vote me from any party. Abantu bagaika bagata bantu ochoro nye tuliritunda. Abantu mbantikete bagata nto ochoro nye tuliritunda. Ikata ngabawaka na eresese. Yichare ODM na bawaka. But you see, at the end of the day, 5 years is a lot. If 5 years was to be reversed from my age, in fact, I would have been very energetic in Kotenga Megasa, but they wasted me and they have wasted other leaders. Party nomination, na ndruche yatewa, ODM, chiaringe so tricky. Lakiti manyetiko se biya maybe na bigo chakotokore. Yalinge chaotic. Chaotic. Okay. Nkalinue ticket. Nilinyanganya. Okay. Yes. Ndruche gwatebire igoro ya gari particular ne message ya nande siasa gakora. Kera mwagenda gusi one term. Uri mibwecha agoteba takoigu tabaigweti. Mogoteba gakiboji go improve wecha. Chisemi chikwane messaging ya SIDA ino nerebekire asama iso. Let me tell you, Innocent, nandege ndekega senchonde se a platform one koli unaba usiba minta bange. Monta baso kongaina ngabantu understand what the United Opposition stands for. Monta baso kongaina anywhere. Education system in Kenya is failing because of Ruto. Heritage system in Kenya is failing because of Ruto. Corruption ya very too high as a government yega. Ekrivin the viewers pio kubireta viewers capitation to schools. What a cushion. Mpaka bona to kwa today presently. Ngisa kwa guli baka can give so many examples. Abana ba grade 10 batara junior school today the government is in place. All those reasons esabagu egerete no muntu kurukuruto. That's the challenge. So ekero kwa muntu ata one term no kurusi omuntu yozuyete these things vitali happen. So there abantu banyo robo sibore yokonyora services. Wanterere abantu bari actually abantu bari very packed. People are struggling. So one term is a summary that remove Ruto as a one term president ya Ruoro. Again, the views in our mention because they through. That's number one. Number two, the other example one okay so political. I was in Ruto's campaign 2022. I was frontline Wakorachi campaign. I'm the one na what the agenda yiga kerota to feed information yoko ni mangana bottom up economic approach. 70% of William Ruto's campaign in 2022 was about hustlers versus dynasty. Wale mabwenyenye na watu wengine wako hapa chini. A year almost like one term. So by then ekero the agenda ya hustlers versus dynasty. Nkyo konyebera ngana kote narrative 2022. Na ntukato kwa na one term is the same thing. Hustlers versus dynasty na kia coordinate na mama mbo. Action sinchira bikabara. You see, ours na gotenga to ko se break it to be hostage actually in serikali. Ango tonyo jitru pass. Abantu bagete mpaka ba dispenga na ki nonga stia una kufuatia serikali yega. Nona mangana ye bonus jimoko na about una kufuatia serikali yega. We are only counting time. Okay. Madam, the government is working. Yes, serikali ngendeta kwa bintu biyae mirobelu neroro. Kotebere negendrete kororanga ki ebisamenye biri komi bigo ikiwa biri bya nadi komi kwa roche bachakire kubiroranga kibigo korekana murayibwense ngo tebali chinyomba nagendete ko abantu ngo so abaroro bali basoire use koligerelia chi police chinyinge che serikali nchire rolling agito differentiate kurwa siasa na biri bigo koreke esemero
Nje ntoenda tevenik. Since the 2010 Constitution promulgation, you cannot compare na Gor Mahia. Bintu bya kolekanire. Onya mbreakerana. Let us not look at the whole country as Ruto. Okay. Twale go change that narrative. Tutyo kuligereria omuntu, tuligereria ngaki twete gwekonya. But you see no gwekonya ukagwika tetire chinjira bune chuko ba different opposition was in the government, but abantu barosire ebintu mbire bitarakolekana. And you see these things bigo korekana gradually. Bigo kolekana limo. Entruje yukana agiri ebintu mbire byarorekanire. Tabire biya gose lakini bintu mbiroro birokanete. So I'm not saying in the one two term, lakini no, it's my opinion. Lakini tikatokuwa no maana ngaki ebintu byarokanire as much as tutatageti Ruto. Ruto cannot work alone. There are systems chamu failure through other people. Igaka ba criticize too much kwetania ko ba supported. Let me tell you Murai Innocent. Naona ebono iga isho kamwao. Kwa gole kerasi umukungu ata kerasi kwaza kwanya ugiatire. Bintu kibyo kugora. Yani taliwa kwa moral. So this is one candidate sometimes single sit back na murumia because abantu abo atabakora baragwigasi n'iki masenari. Yani mba kwa mukonya pina ebanga nabo ate idea. Mbaro babatebaga ali one man. Why he does that na saying enjo aroje ngaki bintu mbiriko genda. Sometimes otiga ko genda igali ocha ko be conductor, but it cannot work. Okay. It can't work like that. It can't work like that. Yes. Innocent. Murai gali disadvantaged. Birasi bigo tukutuguru jomba. Thank you, because I wanted to respond directly as a issue. Let me tell you, Innocent. You know, they have to understand the person we are talking about is the president. Or what the powers is the one to appoint people to assist him. Nairo fire people balia bekire meremo nyoturukonya. Look at the cabinet. Ruta vegete in place. Gerao so serikali. Akobe kampaka abantu batali qualified in ministries. You expect results. You had him say at some point that karakara musomo kutano. Kere happening, I know more than you know in your ministry. Then he is complaining to us. Ni rally nkoli ali kubeka sibalegere bagendera bakore emirimo. Tabuga ati right yoko manyanga Aisha Juma ta bakoraga si anyare. Abeke the right person to do work. Chirishabo ile ngaburi mutu akorera se serikali yale. That is being incompetent. Ekero what a competent president. Let me tell you. To what the president I'm doing a comparison. And I'm not disagreeing with madam because there is her opinion. The fact is nonye kero ebintu bitali ko work abantu bali wange so independent no chuna wono Matiang'i to kwana today. We are not talking Matiang'i because yakuru community X. People discuss him because abwato bosi boli bwo kurani gas. Okay. Agakore gas in education or utali go kwana today. Muto kwano Matiang'i. So uru njira bangete gas ni ankuru kwa mora ebine serikali. Tamahiti gas. Tamahiti genta gukora. Also batagara the auditor general today, you know, want to be very factual. Nje tindi yodi the general tindi as a serikali me whatever. But yodi the general no muntu okulie tax yani. Apa the chief chair in this government. Oda don't think Ruto is not aware. He is. He is aware. No, let me just put it in this line of corruption. Odi the general no muntu okubeka kila litu kebintu bigo trend this nini. Tora abantu bale serikali bako protected from the corruption process. Ruto is watching. Which governance are we talking on aquí? Ruto graski abekirwe atekire gochia nini? You can even concentrate in 3 things in the country. Either you focus on education, ever perfect. Okay. I want to add something. Much of the ills has happened. Otaramenta sini ni manyo kubekire egento gete kegenda sobwamo. Madam Maylin, president whatever is attacked too much. But nanyolete moment riri abasaye barubekanete akanyora chinga kichinyorora akaenda even to their social platforms aga tone down aga discuss na barabu. Lakini Kenyan is expected yake rakwenda na korosie katiba amini baraza ya yaba waziri reflect what Kenyans wanted
na menyete ni moment ili anyorete onye kurusika onye kuruma abarai ba mumigete lakini abakenya kera bono ba aranga tigache social spaces to discuss nyora another leaf abarai bandi batari konyora chinga gichindo matendire gusinyukora korosi decision lakini ekera kwa nyora abantu bago sensha nyale bataboyo no mubare matego kwa nyora libaga lyo kurusi mutu yo abisi did he emulate in that everything igente getanga ni siasa sio kanisa siasa siasa mbaya maisha mbaya actually what he has not done there was a wound igenta kolorete ense ya Kenya kusaba bana bali bacheta ali ba demand a lot igabaete sleeping pill Panadol a depressant you know kanyako bawo we are going to deal with it but on the other side ninyo litenga kiyo ubwango obo ikara kolete reshuffle I expected there so many youthful people there so team manyanga ne experience bata abwate ozengi ikiaera bono lino lia cheta ngatacha pia kabeka baka bagaka bagotu 70s na bwa begitara Tare correct no na ba correct umuntu nabo mogoture kini bwata ideas chindongi bono abagaka aletete those are friends abasani baye his own cronies yeta wente koba aina magosa akolete but who is this person ko advice who are his advisors abwate timwe abwate timwe obongozi could be he has good ideas lakini tabwati advisors the people surrounding him mbali bale chitumbocrats wachana wana wao sisi tukule wacha tukule ni wakati wetu so njanga tayari vijana bieto na bibwate solution mangana yote nyinyi ni vijana wa viongozi wa kesho hapana ni viongozi wa sasa hivi let them come out na ndo come out in Korokio to prove them that there are people who really want change and who love their country okay tiga babu ate bibande babu ate chikura asana aitira ange our youth babu ate monta watainga ki mimi najua vile nitatoa Ruto nitaenda State House ukuno ukomanyeta goira na ndembolie nduruche antebie plan yeroro do we really have abantu bayisaine ba murusio burayi buna mokorengera but singo murai kurusi burayi because twali opportunity ko irana mubwata abantu bara properly agenda ino asobo moko une alternative government you know with us innocent the discussion is how to remove Ruto from power simple as that the what agenda you know removing Madam Ruto from power under the constitution nto what a plan we have how to fix this country for example let me just quote Matiang'i all through when it is called an alternative government how to do things in a better way than the present regime that's why uko ngana ki toya uri bageli ntubwate njira turakore kenye mufararia forward so to kokora interview tali ni power you get it so our discussion is remove Ruto from power that's the truth then itobeke serikali tobeke timu ira konye country okay for example if you ask me and that's the democracy why do you think Matiang'i will fix the country unlike Ruto I'll give reasons following the track record from behind what Matiang'i has done Ruto ngobo gambi usibuna abiru bogambi let me tell you again don't know that the correspond direct as madam was opinion ya give I just support that point Ruto was dislocated by Gen Zs because of bad leadership and governance opulence lifestyle siyase government abantu basote serikali yae ebachite kugeini bali bakorunga bari appointed bali nini bagosoka kwa rumonto so okwanyira kibese okiro igoro cyo teli chingia okolire biasara ogorire maremo ogorire nini yani leaders were ase serikali bali protected to gain kibese cha taxpayers all through youths bakaimo kwa is this the way what to promise you that this go happen kere within chini ya miezi 3 chini ya wiki 6 chini ya mwaka moja tutafanya hiki watu bakaganye ndivyo kuna tutavimbiro rose na story kuna watu youths bakaimoka organic everywhere wakati we are not taking this direction then Ruto again to kali kiana kobera president on the wens enjari ya soget Ruto akaba dislocated kuna ba dislocated tanya konyora pairing yo clean back ngiko kwa taberibo
He went to work on what we call damage control in politics. Then akanyorora pia bantu wetu retango kabogo murute gao. Those political rejects. Dabarai. You see, I'm speaking from the political angle. Veka to control your damage. Tari focused on inkito wachieve in a country. Agakora political appointments. Okay. You contain some communities. Like work. Let me tell you, I extend his hand to Raila Odinga, the late. Are tabanda we brought best government ya rose enzena korendo. Netuli. Kari agenda ye future. But the experts mba achite ba temire ko makonya serikali ya Chiribusi is a conversation for another day. Tuko ira na legal libera iwe wechi county asini to ira noro turachirigiriri na baraya bari grassroots asini to kore reservations. National government to a crash but into bwata chi county chi 20 bwata allocation to bwata chi ward chi 20 bwata allocation ngakito which develop ngakito genda busi no ni constituency chi tababunge mbaroro aigo mwanchu muri ne Soko TV ni ndoche bali mogenda teko likachi message ino. By the Onderi Dominic yago antabinga nkwaneli madam uyuni konko muinyora kera tuarenge nera as a university ya Nazareno wakabere. Wow. She really mentored us and I love the spirit she has for obo mubumu busini Kajiado and Nairobi counties. Nindo chega iga. Good morning, Innocent. Greetings to you all. I'm enjoying the show. The government has totally failed. It is time to change our country come 2027. Say hi to Mama Fix, Mylene Bosfuli. I like her, but hivi karibuni namrudisha nyumbani. Who is that? Okay. Naigura Alex Simbo tebrengo ko irani arago tebo koreka nangu munu ugo jagira bateria zididi azara rojo talin kamano teba biyabero dade do chega igabari bago teba gabiyabo ne druchas a contribution yo endete kora show aigade Soko TV to ko ira nango chande mbwate chisimisi ni ko lende ntagetenda ara igumo senator we county ya Kirinyaga nerengo kwa na karaba governor abno to chato chakira bono audit reports inchiroro na magana National Infrastructure Fund muri birengera libino asobwe. Na niulize tangu lini katika mbio za farasi Kombe amekuwa mshauri? Kwa hivyo hakuna venye tunaweza chukua wosia wa mangavana. Ni nani atakaa kwenye kamati? Kesho watakuja waseme hatutaki huyu tunataka Mondege. Hatutaki huyu tunataka. Kama ni hivyo, kwa nini basi tuwe na seneti? Kama Mstahiki Speaker ningesema kwamba mtu kama unataka kusamehewa nenda kanisa na ufuate Biblia huko. Lakini ukija katika jumba la seneti utajibu maswali, utaudhika, lakini lazima utakuja kuwajibika useme pesa za wananchi zimeenda wapi. Na niambie wenzangu waliotanjwa ya kwamba wasijali kwa sababu ya kuzungumzwa. Sifa nzuri inakuanga ni ya marehemu peke yake. Kwa hivyo sisi tutasemwa. Kwa sababu kazi lazima tutaifanya. Wakati kamati ya uhasibu inafanya kazi, msiogope kusema, atasema. Na mimi ningekwambia mwenyekiti, mtu akija amekosea, fieka. Chelagei mtu akija ameimba pesa umma, fiekelea mbali. Mimi naangalia naona mahusiano wetu na mangavana unakuanga uhusiano mzito sana. Inakuwa ni kama ndoa ya Kombe na Simba Marala. Kwa sababu ndoa kama ile siku zote mkianza kutembea inakuanga ni marumbano. Kwa sababu Kombe hana mwendo na Simba Marala hako na mwendo. Hii ndoa yetu na mangavana lazima tujue tunaenda nayo mpaka wapi. Kwa sababu kila siku mangavana wakienda ongea maneno haina maana. Sisi tunakuwa kazi yetu ni kuja kuwapapasa. Mimi nasema kwamba mshale ukija usiku unarudishiwa njia hiyo hiyo usiku. Tusije tukapembeleza tena Mstahiki Speaker. Kwa sababu ni kutuzoea. Tusikubali hiyo Mstahiki Speaker. Asante sana Mstahiki Speaker. Nen Soko TV Oboroso Bumugusi Omwanchi omulire mwa Soko TV ngetase ngiye Soko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwansi korwa ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Stephen Embonde kurwase county ya Kisii iretriane Wycliffe
orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta mangana amaye ko ritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili chini gongor Perpetual machini na nyora netrobini ya Nsoko TV oboroso bomugusi obutindu n'obusumbasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge ko ende university ongere gotumia maruna amaryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari panya oroyo onde orenge ko ende kanisa utigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe asamange twakirisimyese namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora kingatale icy'obutindu. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi ubugima Wachumurigeli nande twire ni chitri staiga kianda maiga echi saisa toga iga Nsoko TV murabeli Nsoko bwakire ase studio nigo mbwate omurayo yo mukurukunga Nduruche ante bingo ndara lya rusi gwase kebande oli arusi system nonde na madam Mailini ngote bwatararu studio mwegete nchirago tiada akuade nganira naro lida tebigwe nabo igo ni ndochega iga Laban Sumaturi yago antebinga the national senior super chairman abataba honorable Laban Umaturi aka Munyangapu abataba gagenda tegotubwatia kurwa se bara ya gorogungo Maturi street yegotoke mbaka south constituency anda kwirunga Singapore support the sentiments of those leaders, more especially that lady anasema etiaba antoba minto ba kuigwera chinda to determine who becomes their leader saba gusiba minto batike koni chikura chiabo bacho umugambi obwato bumanyi bwa bugambi na kebaki asemati yangi no togosuna na mbaka tonyore power today you were biased mbona ni watu wa macho ine tu okay ate inga watu makara ese panel ya wegete birore focus okay ego igure wale ate bigo usiba te bakare kuigwera chinda bano well tutakoje tutarando mutimuko twategerera omo senator bwe county ya Kirinyaga of late igako make statements chinene sana na morese getaseni yakemo kagukwanira igoro yobora ibweito bono tutete kuirana ase county chito in general performance twese kurigeria bagaba namba arwe statement bagateba intwe senate yabuto kare ko basenelwa abantu aba bakare go sabe bintu twabeka mubuko Nduruche asaboni we are living today togo na kwagacha mambi ntogo chaka uteba mambi tutaramenya lero what do you think igoro ya governance it tiange pick from the drafters of the constitution na mangana devolution enchire having meant ever implemented is not the way we are seeing it because governance bade bagosa simi national government they are not independent bamanyanga na kinto ira locations cheito tutakire ko manage our affairs una team yechi governor wakonya I like the late Raila Odinga mheshimiwa late agenda rest in peace inkipa ngo kwanira bo nkoligire naligire services wekiro mwananchi weki agenda ya devolution ya nko work igararite igare mbera imekama itenge agenda yetakire ko work even today egere omwana uri okarese village level annual services bantu ba kipone bako beg bono chigavana cha chinchire tune 19 annual nivo ikironda this protection ne government no hanya ibire tiangu akina unabona gese issue ya omo senator ya ukwana uwajibikaji accountability yechi governor chibesa cha sirire chinyinge
under this devolution. Chikesi cha kwanu chinyinge urevi nebiga. Okay. Unabonika nando muntu tigachangire court usachi on challenge. Kisi county government question mark na ero very serious. Mugabana na bagwavu tabase kwa attend session chira se senate. Aruchibesa gosa asave excuse ekere bantu ba coordinate mpaka committee ya senate barigiriringe umuntu na gwate kesi atakere once. Are you saying ngumugabana gwakana ba senate committee ta people pay kasi na kiki kule mpaka kiko kwa open li council of governors impate nda badangana kia bantu nkuru bali kibesa se senate egento kiriya kobugia kiri shukiro bose by time serikali ngao yajigocha abande bagateba na maswali yako barorero amaswali yako barorero abantu mama itenga mbarude kibesa egento ndo topic ga ukere meni innocent ngelinga governors batebirenga abantu abankwa bali kibesa kinyinge sana o protect the interest ye government is very clear na ndaba kanya utakere kuimo kwa babori gente keke okwanwa na kikere two abagaba namba ba subject to EACC batakere otakere action today brango speak na gaiga bine bimbira bwatu wasi government nechibese chikora dendo echisirete impeachment chiko ko wasi government waone kesi kanya libona kikia renga gia chete kuchi of course get threshold get no those are political arrangements to protect the government onye mubaro toraikira no mateba ijole magana maragate manipulation yeah I agree with Maraga I agree no mubaro yuno kya ine sheria lakini rende manipulation ne kodre maigaga okay there is manipulation ekina kiko stop chiba cha serious account chitakira ko nini koira ni kubaka okay tigatoke nes madam bara bere grassroots yawo na gukwana na barayi mwatoka mubwate ebintu binu biri mutete muchiko kora mukorerwe lakini kare ikere bona iga libaga abantu basoira abisi no amacha gwatanana na togo cha tuatiganira and that's why ngo tebinga nche I've given up kai abantu mbale ntakolega sinabo afadhali bono nsoe asa abantu bandi bali yani osoe sabantu bagwitiringa tigansoro bono umete siasa ya siku hizi ya bire bono ngane no nyuru tingwa ko nyuru ko 207 baka bono iga umanye wonte ngana ande ngabono ngaka unyuru ujimwina tigabono ndara tema these are the experiences madam ngo kwana ibare igoro ya morality emubere inje bono tigamare mwende kerenga yago jo inje bono tiambo open ikera my friends bali bali anto to machi message go janga tayanga ki kabakiria beba ndikete aware kama nikia sende mama itu asende atemira ko minyongo ndo rabia but through this forum tigamba tabio maina abantu bamento Ondibo as you manyete about my leadership, the way I've been struggling. I have not had anybody okumbata kwa boko. Nirwane riri sana. Na gete bine kora tige mbono naje tena Nairobi. Me I have been in Kajiado. I have tried as a member of county assembly. I went through. Lakini abagusi bakangu tenena na inche. Yani ba ngoroki no ne chinjere chirinda agende court because if I had a petition dikanga inche na gambete. Lakini yes tuachire mlolongo tuakolire bono aba ntabaro boro mulima nakintanje ntimono ororo bakamakuro bagateba ngaki ngabono chikore cha salikire tocho toira na mambi same evening because I didn't know bagaza bagoterense gwetane ticket iri hane you know frustrated. No, naremereri bakabona atawata no tigangenda bono nte no member of parliament tinko irore nje tingani tiko irore class gate no member of parliament nere gatobera mna ya tobera igento ne kenda itagote bya abantu nje mutangazo ntangazo nje tinko bera muino wega senduruche ikiagera turuche serikali nje tinganji tikobera class magenduruche I'm very senior in politics. Ntawana tiko be kunga yani njama at bay. I've talked to Matiang'i several times. Tuomeranire. Paka agonde ngaki kwana na Kenya Choki. Kenya Choki orangelu. Take the number ya Busiboli. By the way, no ina mate Busiboli ya the yamanyite personally. Kwana na Busiboli banga ngakito kuomerana.
omanya korwa kene achokia makomboli ngaki can you tell me more about you kwani yata ngiyata ta kolera I'm very old kia kombole ngiyata onyo omone no te don't you think those are some of the things which gera suke korwa samol itetanda era moina gera ni narete moina ngai muino okay Mtebona nta toso ya serikali ya vile simba manyanga igonga serikali unless mundu usio Edruje you have a moment onye guko jara tuko iro madam ngaji kotekererwa yende tindi koi already she's an experienced politician. Yes tindi koi seasoned one nande you see already has reached the apex. Okay, apex ya somudos sindio mimi bashaire Nilingantanya kuona Senjo Achok is not here to respond on this. Think onya comment about it. Tikaba nanda comment ya ntaka sinini abangina abana whatever. Sasa kwenda personal. Not personal. Abangina abana whatever. Ekana etu a message no lia. Ngachanga tebia abangina they were so excited by the mbata abangina 2500 registered voters. And registered members ba nebeke umbikiana kiana code. Akabe excited. Babona kesi ngoba ngithi to wakasi in my bedroom, let me call Mwiwet Kenya akamako yebugata akantebuna ndebet abangina bakamboli igobona ngotoje tuira sanga okay allegiance yekajenche igona igure frustrations injire kuri yo side yeti gaturagenda busi tugukwanira na kitu ari kurigereria some of these frustrations ikiroro na birabe ne kampi ya matiengirero mampi ndetoke no mugavana urobisi abantu mbaroro batagete baumira nene delegation yali babwate birengera byabacho bakora ibintu byabo let's not tubasa gutara sumura ibyeka abantu baito as a public participation ye do you feel ngo yakora toli buronge na SG constituency toli yakora be of course no they go call for PRE to achieve a certain target. Yes very genuine. Okay igoro muraiwense nabwetie kengera bagaigora okoni wage shares chia Kenya Pipeline. You know the problem to what innocent ingenuity. No re honest. We are not. No ikaro ku igore binde binga kugora shares nini na nini. Abantu mbara already bali lined up for those activities. You know Kenya itase toleboni Kenya ni chafu anyway. Ya ike rugo mpaka na madam au kwana pi ngana ki chief frustration si anyore kuruma. Abantu basara tigaso diru anire buno mo. Abantu baminto tiganje. Okay, madam wigira deni. Ane address ya leo deni. Tayari na tangazi. Ndiwe liwa. Ndabo wake simi gochagaga studio 0788. Atande kero bende wese. Jetinta itono kwa. Sababu ya bora. Lero Devega State of the Nation address. Tejara kwa batogo kwa naye asogwa kesi miyoko kayeli ogiriao ekero gwaka gochaga studio 0788666663 by the way ndru cheke ntekeke kora kana ngichikuba gegosumbwa sana ese kambio murai anamono ase bali bande babateba buna bono ise kuligiriri homegrown kiro mundrata kireko kumukwanera gose we passive. No, you see kero kuligichikura. I want to be very honest in this. Ekero kuligichikura nayo kuligi you know wika obeke structures na kia bantu bako ba handled. It's important. Nande omuntu liko abekire nga handle voters abe so genuine. Okay. Egena lia bantu batwara moyo boko kora ndoki. Okay. Boko bani a challenge in error. Okay. I want to admit it. Many people nkoli balenjira bagotwara bako share direct access no mugambi. Of course as a matter of fact kerore president to reach out usokori kero kyo bonene bwenze to reach out to everybody. But the end cat trusting and abita bantu bako mokonyi gas. Nki bantu batari kobera so genuine. So defensive people. Okay. Tiganda ara igwe ibona. Soko bwakire. Nakubwakire nsoko. Gingo to kwa nerese mambia bono. Mukwana wisira temo bungu. Kujisema chanya makoro to kina wananji bwa de chisema chana ndo pipeline. Pipeline mbere. Pipeline ile buya. Ndio mwaso wali raiga. Okay. Na bongore gidi buya sana mwa to mujade shwengia. Asanti. Okay, raba kya ure ko na ko kira bakanyirire bako mairo. Okay. Ase njindi ko anda bakene benda banda abu ani bakangara gari kwirikuri anta nkagaje kusana aba bakwana ngani yo matuka mangi. Ingi bako mojere teki. Gereza ba bera on behalf. Oh, na wale ko areta uri gosiniri chuba ko kariya bo area ko West Mogirango. Akatoka ni abantu kwirikuri ngoti innocent. Okay, boro tema boro karibu biregera biyao.
igoro yoborai ane birengere bya mbwate doje na ubwata bagine baya bwa Kristo ba mujada ro okay so na ena kwa moro go mungwano Ndruje bwata mwana moya kwiri baka na boke na isa nzira kana ari kidogo okay ayengi na mama yabona se point ya rana ro kwanira okay kulingana na agenda ya banda bo opposition alternative mbiyeri agenda yabo one time meeting umuntu yakogenda emurai bwense muntu yaya ni gari ese political arena ya nero ibono maite emurai unazo kumurusio kirenge to kyabere chenu ni kirenge kurusha toje education toje capitation ebintu byansi bikurani bya okay kingote yo inere na oririan mil maili yo kajado abonyo tembuya na wate to so ikambia idora kinyo kana ngabe to ko como mutu okona maega ona mate so mogima to konya ne biranga na dora sko mara kini bintu bine bionsi bi ukora buzini gote whatever okay one time to ona to tenga one time okay thank you mpia bono haya soko bwakire Ngoto kwa nere semambia bono. Omwene doke koro ya senda iganyaramba. Ginyaramba mbiyere. Mbiyera kamanyirira karo. Ka ngara asira. Ga seke konya konyirira. Okay, tiga to kwa bono nabageni mbara. Masese ni nyasaye. Ona gendo njenga tewe koro ya bara ya bari gabu. Jebuna njo mwane ndoki mwaki ekura nare ngodi ya mumbaka yiwe ndiete byanda yiwe ngange kwa mariyo. Okay. Banga ya baba tanga ino moto ngobuka tabigite yo tumeka broadcast eje naboko nyoromora yarumye lakini iko chino for themselves asabara abanyene n'echinda cyabo n'abakungu babo n'abandi kai iko bono ongenyeche yumuswati yadenga naboko akoba UCD waje kwaba garbage Iga bakaranga tabayo. Kuna njoyo nara gaira sumura inaro rai gaseta nyamira. Baka resources cyane no nyatimbu atwesta. Ni garangwa ndara go ndenga korati kali mongarwara ko mode ngande ta konda ko kara ko kabese ni nkonye. Aka kirigenya sai dange tino ne siri ko munai. Na ile to murai. Murai yare kabisa murai kabisa. Okay, thank you. Biamono pando bate frustration zinduruje. Soko bwakire. Adana soko TV. Ningo to kwa nere semambia bono. Ya koro kuchare diko limuru. Limuru biyere. Limuru biyere. Nonde ni nduruche ga ige kuruta magana kindero yatiga kuruta. Lere balanced. Na wando nduruche na beta chita buno madam. Ona toira ne siasa kiagusi. Usiega ntongere usintore se kisiasa. Ona toso ase matiani ngotenenare. Maraga ngotenenare. Ona gente que totachieti korengere libuya to akachisabu to kare factory settings cheto sawa. Ndurgo chigweta. Okay. Nigento madam ngata na tuligere yawanda buya abaru. Are biyapi totabege kya maisha ito buya to igore kabisa. Asika ya tochi. Okay, eyo mwalio. Soko bwakire. Hello. Ngoto kwa nere semambia bono. Kamanda. Kwana lende. Ngateba. Ningo yo to kwa nere. Kamanda. Kamanda ga yule. Okay. Aya kwana bono nyigu. Zira ngatena muntu ndweze sale smart yangi. Kebirigo. Okay, nako igule. Biamono sana. Asante sana semambia. Bwana soko bwakire yo mweli. Okay. Hello. Oyo bakeli yogiri karoro li nyingi sana. Ndruja. Frustration sinchiro. To kombo ali maite ndruja kwa baba. Of course, yes. Twice. I have 2017 and 2022. Okay. No what experience. Okay. Mwachire mwaligiri
kira chitaisa na bagate abalinde nchisa neti na ndo bonde tete pali bakamukwane lingana lyo mwali please lingana lyo mwali madam event you got I saw something nanga quote nta quote exactly the way na keroche ntoba pasa no bono no ina mana matini nganje ngoba tanze ndimbata bangina bana kuna arawote banga bangina bu 2500 ngake batara gochora abuli abuna bangina bono bana Nairobi I'm telling you I'm coming from far. Okay. Ekaragia gosinyire ege no ne tuania kerero muchie enanyama na nabego salie bichocho igo bono igo na nganya officially from Kajiado County. I'm now in Nairobi County where I'm having those women na bangina bukoruna chagete ko register as a CBO and a foundation. It was 2023. Okay. Na so ete bono 2023 ngayo borai ntu abwate chikura. Okay. Sembono toraje to bol chikura. Okay, karwingana yawo yomweji. Bono inchenda ete gotebia abantu bamane tuiga. Good governance is partnership. Ntu nyago blame abarai tigato blame na intuki other citizens. Okay. Citizens must participate in public forums. Bamanye buna enrucha yatabenga ki ngogocha ngole like ko we nomination who is doing well ngobwate mairejia nanake. Let us participate in public forums, demand accountability and vote responsibly. Na makoboliga, are women doing enough in leadership? Women bring balance. Okay. Unfortunately, we are not doing enough. Ikiera keroko yonone kambi ya opposition. Nindo bintu gitororo bikora ende kora ndoma ndruche ende kondoma. Kana kile serikali ese kambi ya serikali wasoire kwa nyola rakindi. Bono ngoso na ande ngoso ando. Okay. So abangina baminto asimule mwespiba Nairobi bali wala se group ya na crowd. Ninje batanga very soon. I'll have anniversary, we'll be having an anniversary this month. Ninje mbatebye karuna kolire bintu byonsi byale nganane. Okay. Meanwhile, tengera libokong tora soto ko nyoro bokoni oyendo. Okay. Ndruje nintage torwe birengele byo bwelyo igoro ya oburayo bwitu na ndo kolere closing remarks. Mbia mono sana aso to invite as a studio. And I think we have shared na ibura birengele opinion ya wananchi. But ndate mbate biense bone robert se chi campaign ngoja kachire wachana bado United Opposition tra chaka gasi matiangi tara igora umate njende ko make decisions chire so quick because now there's 17 months to elections. Mheshimiwa hapa anajua siasa even one day can change. Antegere tegera hapa wananchi una the common DCP party huko anasikiza ground vile mtoto wote bambere pamoja una Jubilee. So 17 months single change to live in between. This the upcoming challenges we know about about frustrations and such. We must identify team a career research things na and we work within this now 17 months. At times I'm happy around the studio unaiga kana kwa maoni bunayo na hero na madam are very frustrated. Netoko wamwe recommendation yo kwenda say government. But abantu barabange baguchiko babunere bose babere bunere batari gukwana. So I must go deep to understand ingekere problem with the close team ya Dr. Fred Matiang'i. Ndio madam ni msema kweli. No matter chipeji jana ngokwana bintu. So I look at onto it and again don't that madam otakora enda silo kitwara igure birengeri biga now. Ngona ko ngumera before. Tumanya na kitoko biengage before para make decision yoko na bangina 2500 say government. Okay. My closing remark abantu baminto bantegereta Kenya ngima saba gusiba beta mo especially those from Bomachoge Borabu constituency. Na make the decision because I've had so many people say endro change ubori kero kyobo chumbe. Now I'm coming over kero kyobo bunge wa Bomachoge Borabu. We address the issues chire challenge nene sana sabantu baitu asemia kemenge. Okay. So gaiga bunande gaiga naba gusibali once pimore kirasi. Matiang'i goja kari ko gore chobis cha Jubilee party buna kwere na ko UK. Buna gocha iga
mobetiare astogoje se region mwensoki mwensi na nimwate bisa kubinde bya ba company mwacha bune team egerto support omora yitu Dr. Fredman umatenejere myake menge sana innocent totranya rumuntu oja kuri chukura chubo president nande kurugusi okay so teto kwero twins. Asante sana. Biyamano sana Ruth. I think that is the best closing remarks. Napaka bakwana nili umwancho muligilia se studio se biyamano otebira kwa dali kuligibo chuma choge brabu ase biyamano. Honorable Alex Simba narole birengere byago ase watebire nga mama rudi nyumbani, we fix it together. Ngendo uragerese serikali lakini otebire nga ayande nali wichi businchiguru ku Innocent Onyango tumirane litukuri yankyo nande tokale muna twakora lero biyamano. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi.